Quesadilla chalupa ku beef ku steak ku chicken ki bo kier Upsize, dale ku fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e ko domina Y un por compara, live mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan. Ku notisia den bo planti man. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank.com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di Experto den hipoteca. Opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna. Interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia y bo cartera mas calidad di limpieza cu productonan di Antillian Soap Company, the best in class. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amionan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano. Esey ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas. sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daizuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó preis. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daizuki bo ta mira. I Airtec so tinele. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Bo ta riba of bai? Mi por a haya dos loto sinku riba un ticket please? Sigur no. Yes! Oh, wara, um, mi tin tres number ki data, dos pa pidi, mi di como hay un gratis. Pasobra full e luna ta luna di locura. Awel si ta locura di nos tin di los en loco! Luna di locura cu Lotto 5! Cumpra dos set di number ariba mesun ticket y ricibi un Lotto 5 loco completamente gratis! Pa mas informacion, bishita Lotto su social media of website. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha, kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor, semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Subway, saludabel i fresku. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread òf un salada ku bo ingredientenan faborito. Pidi aser un sopi. Make it a combo ku dos cookie òf chips, refresku di 20 ons, awa òf upgrade pa juice. Bo tabata sa ku semper tin un Subway serka di bo? Situá na Palm Beach, Paradera, Santa Cruz, Curacabai, Dakota, Ponton i na Renaissance Marketplace. Pasa awe mes! Subway, make it what you want! Komo ai amigonan? Ami ta Dòkter Sabí. Tokante uso di alkohòl, investigashon nashonal Steps 2023 a konkluí ku 21 por siento di Aruba su populashon ta partisipá na bebementu di alkohòl eksesivo. Hende hòmber ta bebe mas alkohòl ku un averahe di 5.5 bebida pa okashon, kompará ku hende muhé ku ta bebe 3.3 bebida pa okashon. Uso eksesivo di alkohòl por kondusí na sobrepeso, kanser, problema ku salud mental i por afektá órganonan manera kurason, higra i stoma. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud y cambia nos habitonan. Abo ta cla p'e? E zomer ki Ban conoce mas di nos isla Recarga y gana premionan tur siman cu Seita Goza di Aruba, e vakantie ki ta pasa bon Turista riba e isla mi ta Upgrade y gana cu Seita Turista riba e isla nos ta Ban tur nos bunita baranca cu Seita Goza cu Setar, join y gana premio cu Setar. Conoce bo isla cu Setar, creando conexion cu Setar. Aruba un felis merdia, bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Nos ta riba un djaweps ya caba den porta di un fin di siman. Y nos ta gradici bo pa bo t'ey hunto cu nos awe. Nos no ta riba radio, nos no ta riba bo guia pasobra nan a anuncia, Elmar a anuncia trabounan cu mester tuma lugar na Yaburibari caminda e zender di radio bo guia ta. Ke men nan a anunci'e dos tres dia pasa y Esei ke men ku na radio nos no ta on. Bo ke sigui nos? Bai ariba e radionan ku tin riba cable, segun mi kuatshen i piko, kuatrinta i piko. Bo ta bai haye. Tambe bo ta haya nos riba Facebook page, manera bo ta sigui nos, YouTube tambe. I pa diesdos ora i mei nos ta on ku Dutch Caribbean TV, ku ta riba kanal 55 di kablo, di cable, pa bo sa. Shona un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Buscando algo di come, restaurant ta warda bo. Red Fish ta pa bo na Orange Plaza. Pasa un rato, bin come bo pisca y bo calco crioyo. Aroneis, den Lifen tambe ta ey cu cumindanan cu ta cuminsa na djesun cincuenta. Wendy's, salada, baked potato, galiña hasa, drive-thru y restaurant ta ey pa bo. Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Pasa un rato, bin come bo cuminda dushi, bo fried rice y bo por yama pidi tambe pa hiba na 582 49 50. The Grand Fish ta keda na Coral Plaza. Nan ta habri y nan ta warda ariba bo na e momentonan aki pa bo bin come bo cuminda sabroso, bo cuminda dushi, sabroso. The Grand Fish, e special ta warda bo. Subway, eat fresh, eat healthy. Sub den diferente tipo di pan, salada y tambe wrap. Prepara bo dilanti. Subway. Café Marily, cuminda crioyo Arubiano, net pa nort di Retorio di Ponton, 583-1889. Marina Pirata ta habri seis ocha tardi, nan ta warda riba bo. P'asina bo bay saborea bo cuminda riba pir, un bon pisca cu un calco Cu den oyster sauce, pisca hente, tur tey aya na Marina Pirata. Aruba su loteria ta keda parti placa. Premio di Lotto 5 a crece y awe tin loto di dia. Premionan cu nan tin pa bo awe ta entre otro 52 mil florin ke loto di dia. Un miyon shen mil pa djasabra awo cu Lotto 5. Mañan djabièrna, Mini Mega Plus 400 mil florin. Ke men kumpra bo numbernan, kumpra bo loto, kumpra bo katochi, kumpra bo Big Four, kumpra bo eh, Lucky Three, wei katochi, bo Multi X, dal riba nan tambe, multipliká e premio, i bo Instacash ku bo ta kumpr'é na bo rebendedor preferí. Anto e nan mes, bo ta sa, e machine mes ta saka e ganadó mesora, no mester warda e sorteo. Esei ta ku loto, ku ta bisa bo ku loto 5 ta 1.100.000 pa djasabra awo. Marichi Printing, e kas di imprenta di shirt, tur size, tur kolor nos tine pa bo. 586 8989, tur kolor, tur size, kantidat ku bo ke i ta prende loke bo ke na Marichi Printing. Eden Garden Coffee House, Dushi kuminda! Awo merdia, bin kome bo kuminda na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Nos ta warda bo. Tambe fo'i mainta kaba sheto di mei, bo koffie amor perfecto, bo desayuno, tur ta warda bo na Eden Garden. Hardcore, ehersisio bo ke hasi? Hardcore ta warda bo. Hardcore Fitness Center t'ei pa bo. Bai bishita nan for di sinku ora di mardugá kaba, nan t'ei pa bo pa bo hasi ehersisio. Te ku dies or di anochi. Sha Wilson Moore, Tanki Flip. Bin, bin saka nos pa nos ten bo glas di auto. Nuebe or i mainta pa diesdos or i mei nos ta habrí. I weekend djasabra nuebe or pa kuator. Pero bo por traha afsprak ku nos tambe pa ten bo glas di auto of pa nos instalá full e seat cover, ke stuurwiel cover, ke seatbelt cover, tur eseinan pa bo pa lanta e style di bo auto. 737 39 39 731 8198 y clabo ta. Bingo Aruba! Tur djadumingo, Aruba ta den un ambiente di bingo. Y abo tambe por ta den weg'i bingo tur djadumingo cu Bingo Aruba. Si, Bingo Aruba. Wak bo cumpra bo ticket pasobra djadumingo awo Of Escudero ta canta e bola pa bo. Nan tin dies bola di suerte tambe prome ke weg'i bingo. Anto ora ku bo gana, si bo tin un dje bola di suerte, kada bola di suerte ta da bo extra placa. Esei ta Bingo Aruba. Hopi premio, pueblo contento. I nan ta duna bek tambe na komunidat. Serbes Balashi Aruba su serbes ta pa kòrá. Esei ta Aruba su serbes, serbes Balashi. E kòrda riba Pringles potato chips ku tur hende ta gusta. E snack perfekto pa tur momento ta di Pringles. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rònt mundu. Buska bo bateria Duracell. Purina, kuminda di kachó. Kuminda pa bo maskota. Kòrda riba Friskies, kuminda pa e pushi. Tambe tin. Anto, awoki bo ta kumpra 25 eldo of mas, yena bo nòmber ora bo kumpra Friskies, ariba bo resibo, bente den e tómbola, anto tin premio pa bo. Mañan tin kos bon akinan di Friskies pa e pueblo. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. 583 14 15. Wind Creek, Crece di Seaport Casino. Esaki ta casino cu localnan y turista ta bishita. Anto gana placa tambe, wega di mes y wega di jackpot. Molen ta warda bo te ku tres or di siman, den wikènt te ku sinku or seis or. Pafó tin un trùk for di dies or pa bo saboriá bo basket, bo bo wrap i tambe bo sandwichnan. Bai kome na e trùk di Molen. Food Fit di Birkenstock. Sandalia bo ke? Nos tine pa bo na Food Fit i Birkenstock. Nos tine pa bo, nos tine pa bo, bai buska bo. Bai buska bo sandalia di Finn Comfort, bo klásikonan di Birkenstock, Caprice, sapato pa damas. Nos ta midi bo pia i benda bende bo e sapato, e slof, e sandalia perfekto ku abo tin mester. Tambe mi kier akorda bo ariba Mi kier acorda bo riba cushina di Tucu. Cushina di Tucu t'ey pa bo. Anto cushina di Tucu tin su number di telefon pa bo pidi bo special awor aki na 568 8566 pariba di Cheng na Bubali. Eynan e ta situa. Nan tin pa bo carni stoba, chicken cutlet, Sopi galiña ku pan batí. Bin kome dushi. Bin kome karni stobá di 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 kushina di Tuka wo. Chicken cutlet. Sopi galiña ku pan batí. I tambe tin pechi galiña na plancha, steak a la plancha, grouper filet den saus krioyo. Number di telefon, 568 85 66. I kushina di Tuku ta prepará tur kos pa bo. Ya bo sa. Tambe Aruba, Tambe, tambe mi kier acorda bo pa ariba eh, mi kier acorda bo mesora riba Crown. Abo ta buscando, abo ta buscando un tablet, un telefon, un flat screen, un freezer, un stoof, un frigidaire, cosnan bo mes sa, muebles, etcetera. Bo ta bin na Crown, Crown ta financia bo. Crown ta yuda bo pa bo yega na bo kosnan. Tin bia bo no tin e sèn pa kumpr'é. Nan ta yuda bo, bo ta paga poko poko. Esei ta Crown. Bishitá nan. Nan tin nan personal atento, kla pa yuda bo i atendé ku bo ariba tur loke nan tin pa bende aya na Crown. Anto tambe mi kier a kòrda bo un rato, mi kier a kòrda bo tambe ariba e La Moderna, e pakus e pueblo di Aruba. Esei ta La Moderna. E pakus e pueblo di Aruba ta La Moderna. Paña pa henter famia. Pasa, pasa na La Moderna. La Moderna ta warda riba bo. P'asina abo bisti ku pañanan kaminda chipi chipi tine. Ken no konosé tempu ayá chipi chipi ku su pañanan awe ben chipik i su koleganan t'ei pa yuda bo. Bai bishitá La Moderna, kumpra paña. Ey, bo tene ki, si bo ta delegá kurpa yen etcetera, no tin problema. La Moderna t'ei pa bo pa bende bo e pañanan ku bo tin mester. Do It Center, materialnan pa instalashon di koriente, material di konstrukshon. Na Sabaneta, Kamakuri i Super Do It Center na Shaba, ku tin un supermerkado tambe ku tur loke bo mester pa bo kas. Un 25, number pa adultonan mayor. Abo ta un adulto mayor? Bo no ta bo so. Yama nos. Nos ta kombersá ku bo. Nos ta bisa bo unda tin aktividat pa nos grandinan. Wing Tun Home Center, Ambiente total. Bo ta buskando un wasbak, un kashi pa bo baño? Bo ta buskando wasbak pa kushina? Traha un bar di flat, di di quartzstone, marmer òf granit? Yega na Wing Tun. Bo mester kashi pa kushina? Stof, muebles, tur kos nos tin pa bo, bunita muebles, bunita um, eh, kashi pa baño, hopi kosnan masha nice mes. Wai kashinan di kushina ku nos por instalá pa bo. Bin seka nos. Pasa bishita nos aya na Wintun. Nos tin layaway plan tambe pa bo. Layaway plan. Esei ke men bo ta paga poko poko sin interes. Prijs ku bo ta mira, esei ta e prijs. Anto bon prijs. Tur esei na Wintun Home Center. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Airco bo mester? Bin na Cool Squad. Bin cumpra bo airco na San Nicolas. Nos ta deliver tambe. 568 95 93. Auntie N, bo ta buscando un pretzel dog cu su lemonade? Nos tin e special awor aki pa bo. Y nos ta keda na Alhambra. Eynan nos ta situa. Na Alhambra. Bin come bo pretzel sabroso di cinnamon. Tambe di hot dog. Di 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 tur kos, di pepperoni, nos tine pa bo. Candle oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa preto. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Buska di bo pa motor di boto, motor di outo, pa transmission, candle oil e mihó den tur supermerkado. Bekwin Lottery ta e loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba. Ke weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Kumpra bo sorteo di diario Super Four, Super Five i kobra bon plaka danki na Bekwin Lottery. Ecotec, baki di sushi pa bo kas, pa bo negoshi, pa bo hasi limpiesa rònt di kas, bakinan grandi, Ecotec tine. Medio ambiente, nos tine na pecho. Taco Bell ta warda bo, Taco Bell, Taco Bell. Sí, saboria bo quesadilla, bo soft taco, bo hard taco, bo chalupa. Anto e fast food di mas dushi, esun di mas barata, gusta pa grandi i chikito. Tur esei nos tin pa bo na Taco Bell. All to Car, bo mester autonan di coriente, autonan electrico, bin All to Car. Autonan di gasolin, autonan diesel, nos tine pick-up nan bou, bayendo manera pan cayente. Dolce Express, bo mester saborea y bo mes por crea bo mes un pasta, bin Dolce Express na Palm Beach. Habri di diesunor y mei di mainta te cu diesunor di anochi. Abo mes por crea bo mes un pasta. E pene, e fettuccini, e linguini. Yama nos awo, 566 35 85. Y campeon ta bisa bo cu si bo core yega awo, bo ta haya mochi di champou cu a cabi yega. Mochi di champou a cabi yega. Bo por haya filet di champou. Bo ta haya filet di pargo, pisca cora di plato y bo ta haya tambe wanstek cu cabes di pargo pa bo smor of pa bo traha sopi. Diesinku el pa un sako di kabes ku wanstek. Na kampion, bai pura, bai buska di bo. I nos ta kla pa ranka sali ku e informashonnan, pasobra ya kaba Brian Coleman ta den manera un tribon den e aquarium di Parlamento, Patrick. Ahorita Brian ta hunto cu hoog bezoek bo tin ey Brian. Ban di un homber grandi bo ta e homber ta. Marco mo bisa? Abri, nee, normal Marco ta den e Ah, ah, maar ke- aquario. Pero ahorita Brian den aquario cu hoog bezoek nan eh, hunto cu ministro Glenbert Cruz cu awe ta para hunto cu Brian. Brian, conta nos, for di ayer un reunion ka inicia for di mainta dos or di marduga. El a termina djamars maar esei djaranson no a keda kla awe e reunion ta kontinua. Kon kos ta bayen di banda? Danki pa e pase koleganan. Di bèrdat ta for di djamars mainta ku a kuminsá ku reunion a bai diesshete ora largu terminá djaranson mardugá algun minüt despues di dos ora di mardugá. Ta un reunion ku ta trata aki di presupuesto supletorio. Kaminda ku mester di aprobashon for di parlamento no mester dos tercera parte mester di por lo menos diesun Voto di Parlamento pa asina aproba por lo menos e situacion di indexering pa pago no solamente di ambtenaar gelijkgestelde pero tambe fundacionnan di gobierno cu ta bay haci un peticion na gobierno pero tambe diferente cambionan di fondonan pa diferente postnan di minister y cambionan pa for di e presupuesto awor cu nan ta haci esaki den presupuesto supletorio. A un manera nos indica un reunion di diesshete ora largo no a pues a culmina dos or algo pasa di dos ora di marduga, no necesariamente un reunion riba nivel manera nos a wak caba di diferente publicacionnan cu ya de oranan lat di marduga diferente insultonan manera nos a conoci caba for di un banda pa otro oposicion pa coalicion parti ministernan tambe un ta yama otro pa bobo otro ta. yama otro pa kapasidat 0.0, un ta tilda otro di di ta bou influensia òf di supstansia blanko. En todo kaso no lokual pueblo nesesariamente tin mester pa ku politika di awendia. Pero banda di nos, nos tin Minister Glenbah Cruz, Minister di Energia i tambe Labor pa siña nos wak un poko pasobra tabatin diferente pregunta di su banda, pero awe kasualidat mester tabatin un reunion ku Parlamento, oposishon a yama ku no tin kuestionamentu di su parti pa kasonan pendiente. Pero prome ku tur kos Minister riba e parti di reunion, kon a bai? Kon a bai ku e preguntanan pa ku di parti di Minister? Un cordial saludo pa bo, un cordial saludo pa Patrick cu Speed den studio. Como merece labor mi ta contento na e momento cu e presupuesto supletorio pasa pasobra trahadornan ta bay haya pago. Y como merece labor no solamente mi ta ey pa e trahadornan den sector priva pero tambe mi ta ey pa e trahadornan den sector publico. P'esey mes nos ta spera cu gran entusiasmo ora cu e ora yega cu Parlamento mester vota riba e presupuesto supletorio pa asina manera corectamente pa describi e Brian, Ambtenarennan, gelijkgesteldennan, trahadónan ku ta den fundashonnan haya un pago ku nos ta kere ku nan tin derecho riba dje. Pa loke ta trata e reunion, bo sa e debate ta duro i mi ta kere ku e ta bai bira un rato den e próksimo simannan, kisas lunanan, un tiki mas duro, no, pasobra Djis pa mi un rato trek recht loke mi a bisa ku lo tin kaso riba mi, riba mi no tin un kaso, no, pa pa tur klaridat, i ma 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 duna nan awe den mi segundo tanda un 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 tiki e sabor na na mi koleganan ku ta a pidi reunion, un poko e sabor di loke ta bai bin di mi banda pa ora ku mi bisa defende mi mes, manera ta bisa. Si bo ta bai bin, bo ta bisa ataká mi ku metrayeur, mi no ta bai trata bo ku hanskun di seda. Mi ta bai ataká bo ku metrayeur bèk, defendé mi propio integridat, mi ta kere mi mi gestion, mi maneho i tambe pa purba keda pone kosnan den konteksto. Lo mas importante ta ku nos trabou ta sigui. Mi ta kinan e manera mi a bisa den parlamento, tanten ku rekto proseder kompañá mi maneho ku mi tei i ku konfiansa di un mayoria den parlamento, ku konfiansa den nos komunidat pa realisá tur e obranan, tur e proyektonan ku nos mester realisá den interes di nos pueblo, nos pais, mi ta bai keda sigui bai padilanti i mi ta keda hasi mi bèst pa mi pais. I bon, awor ki mes nos a kabi bin di e mishon di Spaña, boso ta tatei na na Suisa, na Genève, ilustra riba e importansia di e proyekshon internashonal di Aruba. Aruba hasta saka kara pa nos rumannan di Sint Maarten, para ku nan schouder ku schouder na Suisa, i despues nos a sigui na Spaña pa loke ta trata e parti energetiko. I bon, ami ta weta. Un futuro briyante pa Aruba. Nos tin problemanan ku nos mester atendé. Un di e konan ku bo mester sigurá pa bo por atendé e futuro di bo pais, asuntunan di bo pais, ta ku bo finansas públiko mester ta na òrdu. Bo mester tin bo pueblo kontento, bo hendenan kontento. Den e kaso aki ta toka awor aki pagonan pendiente na trahadornan di gobièrnu, na gelijkgestelden, korektamente manera bo a bisa, i esei esei nos ta bai kumpli kuné. Nos ta warda ku gran fervor e momento yega di votashon i i. Pa e ora nos por pasa pa e siguiente, ban bisa, desafionan, desafionan ku tin. Ya. E awe ta ta suppose tin tuma lugar un reunion ku oposishon a yama pasobra nan ke mende link minister ku un kaso aunke minister no ta sospechoso pero mester lo tabatin un debate awe no a tende pa ki dia esaki ta sigui tampoko. No, mi no a tende ainda ki dia ta sigui dor ku esaki a nos a el a el a retrasa el a loop uit te marduga anto e ora presidente di parlamento a opta pa schuif tur e reunionnan dunando esaki prioridat. Pero obviamente debate lo bin y unda unda cu nan lo bin cuestiona mi, ami lo defende mi mes y atrobe depende con nan bin, ami lo bin, comprende? Manera mi ta bisa tur hende, mi ta mi ta defende e como bisa e dignidad di e gestion cu mi ta hibando, por ehempel riba te tema di di integracion, riba mi maneho di Dimas, ora cu nan ke cuestiona mi si ta asuntonan di di campaña. I mi ta kere ku nos pueblo lo keda hopi hopi asombrá ora ku bo pone kosnan den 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 perspektiva, den balansa, pasobra manera mi a bisa tur hende, nunka nunka, i tin hopi hende ku konosé mi i i manera mi a bisa mi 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 un par di hende ku tabata kritiko di mi, mi a bisa nan kòrda bon no, mi den den avp tin hopi hende ta mi kontrinkante pero mi tin mi tin hopi amigo den avp Ku ta konta mi kosnan, komo de ku nan ta nan ta haya, bo sa, nan ta haya inhusto sierto kosnan i i i Pero ya, nos ta nos ta biba na Aruba, nos tur ta Rubiano, atrobe nos no ta wòrdu defini manera ku nos ta trata otro komo komo hende no mag di wòrdu defini pa e kolor polítiko di nos. Si bo ta gel, bo ta bèrdè, bo ta kiko lo ku ta, na Aruba nos tur ta Rubiano i mester keda konbibí ku otro den hermandat, diferensia di opinion pero trata otro bon. Bo sa, i unda ku nos ta debatí, nos lo debatí. Den polítika semper debatenan ta bira kayente. Bo sa, pero esei ta bon pa demokrasia. Mi difunto tata semper ta bisa, Pa bo por tin un bon gobierno, bo mester tin un bon oposicion. Y y awor nos ta ta comente un rato, Brian, mi mi ta bisa manera bo ta weta kinan, bo sa oposicion ta un par di hende ta ey. Bo por bo por bisa cu ta boso ta haci e trabao di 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 oposicion. Bo comprende? Ke men y p'esey mes mi ta kinan dunando cara na boso, mi ta cora mi difunto, mi ta ripiti, Mi difunto papa ta ta bisa, pa bo tin un bon gobierno mester tin un bon oposicion, esey ta esencia di democracia y esey ta e libertad cu nos ta para p'e na Aruba. E insultonan minister toch mi ta tin un reaccion por ta como colega, patriotico, lider tambe den den e comunidad. Tin un comentario cu no necesariamente a cay mucho bon den den pa cu oposicion algun dia pasa. Caminda cu minister presidente a tilda un miembro di oposicion ta bao di substancia blanco. Kon kon bo ta haña tipo di reakshon asina? Wak Brian, bo sa kita bo sa kita kos? Ora ku ora ku emoshonnan bira fuerte, kiama bo ta bo ta bo ta bo sa tin ora bo ta ekspresá kosnan. Riba riba henter e kueshon di supstansia blanka nan bin tira riba mi. Bo komprende? Tin un par di hende kuminsá tira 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 palabra riba mi. I ami ta bisa ami ta ke mi ta. Na yòn manera ta bisa Ta hopi kaya nos a kore, pero mi ta kina nan pará ku ku rektitut i i i i nos ta sigui padilanti asina. I mi mi ta mi ta mi ta bolbe bisa, ora ku bo ta den kayente di debate, si bo ta bin ku metrayeur riba nos, bo ta haya bèk. I ya, tin ora kisas e palabranan ta kai fuerte, pero ya, no, wak, un dia nos lo yega e dia, Brian, ku den politika lo tin e madures pa nos komprondé ku tur kos tin su momento. I, i esei nos lo keda buska. I atrobe, ami, ami, manera mi ta bisa, ami ta gusta un debate ku kordura. Pero ya, bo ta hende, bo ta tin ora emoshonnan ta yena bo i tin ora bo ta spart un par di palabra, bo sa ku ku bo ta bisa wèl, ya. Pero en todo kaso loke ta mas importante ku ta interes di pais ta na promé lugá, interes di nos pueblo ta na promé lugá i nos ta yamá pagá kinanan pa pa tei i pa defendé esei. Danki. Danki. Ta Minister Glenbert Croes aki cu nos den Parlamento, aki den e persvak aki na Parlamento di Aruba, caminda cu nos a ricibi su reaccion pa loke ta trata no solamente e reunion di awe, pero tambe e reunion cu oposicion a yama pa asina cuestiona riba no su caso manera a worde bisa, pero caso cu lo ta hopi cerca caminda cu a haci entradanan hudicial. Entre otro den cocoliche etcetera pero la bisa cu esey no ta e caso awe ta sperando e fecha pa asina trata e debate aki den parlamento tambe punta e minister ariba insinuacionnan of insultonan cu tabatin di parti di miembronan di su colega entre otro su hefe minister president pa cu caminda cu a tilda un miembro di parlamento den caso aki Dòkter Anders Mervin White tras di lo ta substancia blanco el a bisa cu ta trata di debatenan emocionnan cu ta bin durante reunionnan. I parce el a bisa ku nan lo tira p'e. El a bisa ku en bèrdat ora e ta yòn el a kore hopi kaya, e ta ken e ta, pero esei ta kon e E nunca debate ta ta sconde esei, ambientá Brian. ainda. Te ku awoki nos tin Minister Meester Xiomara Maduro, Minister di Finansa i tambe Kultura na palabra. Algun ratu pasá nos tabatin Minister di Enseñansa, Minister Glenn, Minister Endy Croes, diskulpa, ku tambe tabata na palabra, un minister ku no nesesariamente a risibí hopi pregunta, pero e mes ta evitá su mes, e mes ta kuminsá papia di tópikonan ku nan no a puntr'é. Pues ta parse ku por lo menos e oposishon no tin muchu interes pa skuch'é mes. Ora nos a aserká miembronan di oposishon, nan a bisa ku ta papiando kosnan ku nan no ni puntr'é riba dje. Pues e mes ta bin ku tópikonan i no i krea temanan ku parlamento no nesesariamente tin apetit p'e den e presupuesto supletorio. Pero keda pendiente ku nos, a kerado por ta nos lo ta bèk un rato mas kaminda ku nos lo kombersá ku miembronan di parlamento tambe pa asina nos skucha for di nan banda kon ta bayendo pasobra awor ke den parti di kontestashon e ministernan ta na palabra. E keda nos por un poko kon e debate ta bai tambe di parti di miembronan di Parlamento. Danki Brian Koolman for di Parlamento di Aruba. Ironia ta, Brian a pasa un rato riba dje ta ku den e disertashon obviamente di Minister di Enseñansa Endy Croes, manera ku Brian ta señala, e minister aki a bin. Nan no invit'é. Tur e otro ministronan a haña un lista di pregunta di asuntonan ku parlamento kier klarifikashon òf parlamento kier pa nan bai splika nan mes. Niun hende no hasi Andy pregunta paso e no sa kiko di kontestá. Kiko Andy sa di enseñansa? Un hòmber èks sospechoso di hustisia ka bai será, ka bai será pasobra e tabata metí den un baina ku loto, enrikesé su mes i su famia. Awor kiko ami ta bai puntr'é di enseñansa? E no sa, e e ta tipo di hendenan ku no por skibi nan nòmber ku hoofdletter. Ke men e ministronan no ta ni hasi e pregunta. Awor ironia prèt. Ni papiamento sa papia. E no sa papia. E prèt ta ku awe, ayera kaba, òf djamars ku ta tin reunion, ora ku el a haña un chèns pa papia, e úniko tópiko ta Patrick Pascal ku Speed Andrade. E úniko. Stòp di papia minister, si bo ta kere ku nos a hòrta plaka, meskos ku nan a akusá bo, ku nan a sera bo di dje tempu ayá, bai bai landsrecherche keha nos. Bai polis keha nos. Si bo ta sinti ku nos a hòrta, anto riba tin ku bai, pasobra abo sí a bai será. Abo sí a haña kondena sivil, pasobra nan a kita bo for trabou, pasobra nan a kita bo for trabou bisando ku bo a echa baina. Bo a bai korte, bo a pèrdè. Ke men e ta staat vast ku bo echa baina i bo bo a wòrdu kitá. Anto abo a bira minister, bai gratie God, na un pais normal, un hòmber ku bai será pa ladronisia den loto hamas por bira minister di loto. Na Aruba so por. Anto awe bo ta bai parlamento atrobe bo di papia i di kiko bo ta papia? Speed Andrade ku Patrick Paskel. Segun mi Andy Cruz stima mi mas ku Milly mi kasá. Pasobra Milly ta biba pa mi, mi ta spera. Pero abo ta henter dia bo ta papia di Speed ku Patrick. Mi ke menta bo ta gusta Speed of bo ta gusta Patrick? Awor nos ke bisa bo, nos no gusta bo pasobra bo a bai sera ruman. Anto bo no ta kai na nos nivel. Anos ta yu di polis. Abo no. Bo tata a echa baina ku elekshon tambe. Ke men bo ta bini un famia di echadornan di baina. Anto esei mi kere bisa bo awe pa ta pa ta ku kada bia bo ta papia wak mi ke bai diskuti ku bo ruman. Ainda no basta pasobra bo a bira bo a bira bo a bira minister anto bo ta bringando loto pa tres biyon. I bo a atmití den parlamento ku bo ta bringando no loto ta bringando Ernst en Young. Ainda ke e ke plaka di loto pasobra su famia E ku tur su rumannan a kustumá biba na un nivel. Kòrda bon, tempu a yaspit nan ta tin botika, nan ta tin karrenter, nan ta tin pitseria, nan ta tin delas un ko. Bira su ora ku mep ta na mando. O mep ta na mando nan tin yen negoshi. Nan tin ocho negoshi, awor bo wak kua ta habrí? Nada. Asta e radio mes nan a hür di lanchi. Anto nos a kuestioná e hòmber ariba su maneho di loto tempu ayá, riba nos korte el a pèrdè mahos. Awor mi pregunta ta, nos no cuestiona riba bo gobernacion, cu no ta sirbi, pero nos a atende cu bo, bahi pa nos corte pa cona cu di haber cu loto. Anto nos ke sa. Hopi pasa, prome bai den politic. Y nos ke sa si bo ta. Ken ta paga Anthony Ruiz awor? Bo ta laga gobierno pag'e? Bo sa cuando a bingo wega? Juridisch advies. Pero e no capa, e capa. Si, pero semper. Anto gobierno ta pag'e, pueblo su placa ta pag'e. Esey riba su mes un motibo pa nos entrega un keho penal contra bo. Pasobra bo no por usa plaka di pueblo pa un kos personal. Mañan ku Dios ke Elmar kita bo koriente pasobra bo no a paga, bo no por laga gobièrnu kuminsá un kaso kontra Elmar pasobra ta bo kuenta di koriente na kas nan a kòrta, por ehèmpel. Ta un asuntu sivil, un asuntu personal. Nos no a kuestioná bo komo minister. Niun hende ta kuestioná bo komo minister pasobra bo no ta sirbi. Nan ta bai diskutí algu ku bo ku ken ta Andy Cruz? E úniko portret ku mi ta wak di Andy Cruz ta di un hòmber sospechoso na bui. Esei mi ta mira. Mi ta mira nos amigo Trump di sea bani dje. E tempu esun di e Lansi Shasha e gai ta ni polis mas. Ta tabata esaki e ta Lansi Shasha. Mi ta na Dimas awor. E no ta e no ta den polis mas. Awor esei ta e úniko imágen ku ami tin di Andy Cruz. Ora mi wak Andy Cruz. Mi ta keda wak un persona sospechoso di hustisia. Anto awe abo ta dirigí e pais ki ta mi nomber. Awe abo ta e ministro ku tin ku zòrg pa edukashon pa mi yu. Hermano. Pero trankilo, bo ta den les lep. Hasta hotel nan habri awo. Awo nan habri hotel. Nan tin real estate ruman. Plaka grandi. Abo tin real estate. Laga ora gobierno bolta nan investigá bos nan atrobe. Sa e pasa bia pasa. Ki ora gobierno bolta nan ta investigá e famia ei. Pasobra bo ta keda stinky. Bosnan ta gewoon, boso no ta siña. Bosnan ta siña, bosnan kier ta algo den bida, pero boso no ta y bo no tin bira nunca. Pasobra henter bo bida bo no bo a fracasa den tur cos. Awor bo ke bin hunga rol. P'esei ta Andy Cruz, mi ke dedica mucho tempo na Andy pasobra. Bo sa ki ta bergwensa, manera Patrick a bisa, bo ta insignificante. Irelevante. Bo, hende no ta ni hasi pregunta na bo. Bo mes ta yega, bo mes ta invita bo mes, bo ta, bo ta invita na e fiesta, bo mes ta yega, bo mes ta bin kibra piñata. I bo ke bai ke e, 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 e snacks nan tambe hiba kas. Imagina, by the way, nan laga snacks pa bo, no? Ma wak. Esei ta di José Gregorio Hernandez. Nan manda, esun ke mand'é pa mi ke bisa nan djawo ka, e, e, e kon yega ki nan, paso. Ria, pues abo come pastechi di. I ba duna Theodor di mi dan. No, no. E pastechi ta ei, pero e e e e e ko dushi. Imagina bo, no, no, bai ku bai. Imagina bo Theodor. Ken bai ko dushi nan? Theodor bin den mi oficina ta comiendo e ku Leo. Anto di ku mi, ey, by the way, e e e Fundacion Gregorio Hernandez ta manda e pao. Nan dos ta comiendo. Anto esun di mi, Stephanie bin kohe kina nan bai kuné. Se ke me e ta flaco e ke yena un tiki. Ya. Stephanie. Pero masha danki na e fundacion awe nan a Nan a nombra un Nan a, a Amandelweg. Como como e ta ap kaya Appeldam na Dakota kaminda ku e Beato Jose Gregorio eh, eh, Hernandez. Sí, Jose Gregorio, Jose Gregorio Hernandez e, e Beato nan tin oficina einan un, un sede einan. Anto awe nan a e, nan a reconoce El a keda kaya Appeldam, a komand'é, pasobra segun Prome Minister lo a laga sa ku nan no por hasi sierto adaptashon. Anto e ora ei nan a pone bou di esei, nan a pone dos bòrchi, dos sign, anto bo ta mira e e sign. Pero nos a tei. Sí. Nos a tei manera bolo pretu na bruid, pasobra na okashon asina spesial tambe pa nos isla i tambe pa loke ta Creyentenan, semper nos ta pará pa e tipo di momentonan asina bunita cu ta un biaha e ta pasa den historia. Y, y laga nos a bay trece e reportahe n'e momentonan aki ariba loke tabata e ocasion asina bunita awe den ora di mainta. Adelante. Pasobra nos a lucha asina duru pa traha e lugá aki. Nos a pensa di traha un lugá chikito asina den mi kurá, pero Pastor Bouwman no tabata kier. Ma be buska pida tereno, nos a haña el'e, ata nos kas di orashon grandi, bunita manera e ta. Aña pasá nos a hasi bintisinku aña ku mi ta manehando e kas di orashon aki i masha. Ku orguyo i kontentu. El a tuma lugá pasobra ku m'a buska, m'a un dia m'a pensa, Karamba, nos mester hasi algu pa e kambio di kaya. Anto e ora m'a saka kopia, hopi kopia, hopi papel, tur hende yuda. Nos a sera nuebe shen bintiun firma i despues m'a pidi un afsprak ku minister. Evelyn Cruz y Mahayele y asina nos a logra. Y awe e caya con tabata yama e caya aki prome? Caya Appeldam ocho nos ta. Y awe con yama e caya nobo? E caya yama caya Appeldam anto boy djele ta scribi el a worde honra. Na e kas di orashon di Beato Dòktor José Gregorio Hernandez, pero nan ta bin kambia tòg pa pone e dos bòrchinan na kada punta di e kaya pasobra ku esei so falta awo. Pa kas di orashon ta un kos grandi pasobra por ta hopi hende no ta kere. Pero e kas di orashon aki a wòrdu traha dor ku mi mi persona tabata hopi malu i m'a bai isnotu kaminda el a nanse. Anto a resultá ku m'a hasi mi promesa aya bou ku si mi haña bida bèk mi ta bai traha un pida lugá chikit asina den mi kurá. Pero dor ku pastor Bouman no tabata kier nos a buska e tereno pa traha. Algu un tiki mas grandi ku Alto Vista, pero nos haña un tereno muchu grandi i ora un por a traha un kos chikito riba dje pasobra el a keda hopi mahos, komo no p'esei. Prome e tabata houn Dòktor José Gregorio Hernandez, niun persona kasi hopi di nan ku a bai ta kere, pero hopi di nan ku no a bai nunka kaminda el a nanse no ta kere, pero despues el a bira venerabel. I awor el a bira beato i nos tin un speransa ku e por kai fin di aña òf kuminsamentu aña 2025 ku e ta bira santu. Anto e ora nos no yam'é beato mas nos ta yam'é santu e ora. Pero si nos a mira hopi kos pasa hendenan a bira bon. I no aki so na Aruba. Tin biaha Hulanda ta yama, Puerto Rico ta yama, Costa Rica ta yama, San Domingo ta yama, hopi paisnan, Kòrsou, Boneiru, nan ta pidi nos orashon, anto nos ta bai den un kadena, anto pone e holoshi na ora, anto nan ta resa aya, nos ta resa kinan, i nos a mira hopi resultado. Sí, e ta, nos no por lag'é habrí pa tur hende drenta pa motibu ku nan ta hasi mal uso di djele, pero sí ku tur djaweps pa seis or nos tin orashon aki den i e ta bayendo hopi bon, e ta bayendo hopi bunita i e hendenan ta koperá. Mi miembronan ku mi debotonan ku hendenan djafó di otro grupo ta koperá hopi bon. Pero pronto e ta bay bira santo i ora ku e bira santo ta un fiesta grandi pa nos, pero mi ta bisa kiko nos ta bay parti pero e ta bay ta sorpresa. Sigur sigur un momento bunita pa tur esnan ku ta kreyente i ku ta sigui di serka e Beato Jose Gregorio Hernandez. Shownan, e mesora mi kier a felisita awe dos hende. Happy birthday awe pa e morochonan Yamila i Yahaira. Sí, nan ta di fiesta awe i nos ta felisita nan awe ariba e fecha natal. Nan ta Yamila i Yahaira a hasi aña awe i nos ta felisita nan awe ku nan kumpleaños. Pabien sigur sigur pa ambos. Nos ta Yahaira i Yamila Jacobs. Ambos hasi aña awe i nos ta felisita bosnan awe ariba e fecha natal. Hopi aña mas di bida, hopi salud, disfruta hopi, come hopi bolo i gosa bida. Esei ta importante. Pues pabien awe ariba boso fecha natal. Ata nan aki pa bo, riba Facebook tambe nan t'ei. Bo por mira ku nan ta den pleno selebrashon. Tambe nos tin un partisipashon ki nan di opa. Si, nos tin un partisipashon di opa ku tambe ta bisa lo siguiente. Busk'é aki na ora ta asina aki. Tur rekordatorio kaminda pa e miembronan di opa. Pa e miembronan di opa, atenshon, miembronan di opa, direktiva ta rekordá e miembronan pa akudí na e reunion general di opa. Fecha, djadumingo wo 30 di yüni, 30 di yüni. Orario, dies or di mainta pa dos or djatardi, dies or di mainta pa dos or djatardi. E lugá, Centro Deportivo Franklin Bareño na Piedra Plat. Centro Deportivo Franklin Bareño na Piedra Plat. No laga otro konta bo ni disidí pa bo. Asistí i partisipá aktivamente den bo organisashon. Direktiva ta konta riba bo presensia 30 di yüni, dies or di mainta, pasa bo, pa dos or di atardi na Centro Deportivo Franklin Bareño na Piedra Plat. Esaki ta un partisipashon di opa pa tur esnan ku ta miembro di opa. Shownan un otro informenan ku mi tin pa bo ta ku tin un guy ku kisas ta stima Aruba i e tin medio ambiente na pecho. Pero kon sa pone pa mi? Esaki ta un chubato ku a yega ku su auto anto Paf e auto. Wak, mi, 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 mi ta comprende bo, que bai tene den mondi, pero el a decidí pa skel di yena barí di un cas na Palm Beach cu su saconan di sushi. Hopi bon. E ta tremendo. Manera bo ta mir'é aki, esaki ta un onda, segun mi ta na un cas di nos amigunan di, di Total, segun mi di Total Cleaning, si mi no ta hera. Anto na Palm Beach, nos amigo Wilfred, segun mi ta ras, segun mi ta na su cas, e koe ke pasa. Si mi no ta hera. Anto, wak oki, Pascal. Mi ke men yega, kontrolá e barí, habié nechi. Wilfred, dune kai trabou na Total. Dune un job, dune un job. Ante esaki shushi dilanti, no? No, esaki Di pa no, tras. pero war, paso pa tras sabe tin, no? Jesus. Ke men, la bai hasi su kas limpi, anto bin tir'é Mira den baki di otro hende. Ante sa ku truck di Selimar of truck di Ecotec a pasa rekohe sushi, ke men sa ke barí ta bashí. El a pusha un, aha, push'é den. Dos aki ta kaba. Aha, dos kaba. Akinan e ta bai pa e otro. Ah, ta asusta. No, wak, hera kai tambe. Trabou grandi la hasi. Oh, mira aki. E koi tambe un goeie beurt. Ah, wat. Completo. Grote burger. Antes sa keda riba camera. Eso sí, ruman. Na color. Mira aquí. Vergüenza, brother. Ay. Mira aquí. Yena ta yena cos. Ate, oh, ate. Oh, Wilfred llega a su barien. Y ahí ni más pone na banda tambe. Mira aquí. Ah, mi ta bisa bo no. Wilfred, gai que me digo hibé bai traha Total Services. Entonces, ta, mira aquí, ahí ni más. Ahí ni más, brother. Ta pensé le pone dilante tambe. Ta su curar así limpio, imposible, o sea, que puede sushi cas. La guinek, gewoon así aquí. Bon, Akinan bo sa ke ta bai yega su destino, ku ta un lugá adekuá. El a subi su auto bai sikiera pita bisa Wilfred danki no. Ho, lagi ta pompa. Masha danki pa bo barí. Danki pa e servisio ku bo a pone pa mi un baki spesial. Ke men Wilfred, nan bo di bisa ba bira mane e e mi ta wak Ursel, bo pone baki den bario. Ursel Arends a pone baki den bario. Awor ki na Palm Beach na kas di Wilfred ras a bira e baki di bario. Lagi pompa, mi ta bisa bo, hende ta aki si no. Pero zoom un rato swak e number auto wak si bo ta zoom no. Bo por zoom e? No swak e number auto. E un Honda ta asi, sei bisa un Honda kora. Pero por ta bo zoom e enton ora nos por haya e number plaat di auto tambe pa nos mira. Nos amigo Ala ta preparando akinan pa e zoom nos wak si nos por mira e number di e auto di e chubato aki. Abo ta mira e? Ki number ta? Ha? Ki number ta? Ki number ta? Ta wak ta kuminsá ku dos pero. No, mi sa no, ku tres. Of un. Ha? Pero papi den mic papi. Ya. Un, dos, shete, tres, sero. 12 7 30 A 12 7 Ora bo 30. tope riba kaya, pite, bise amigo. Bise bo baki sushi na kas tambe ta bashí, bin benta. Bin benta na, na bo kas tambe. Je men, ai no. Pero Pero asina ban wak. kosta ruman. E- Pero tene ki paske, prome ku bo sigui nan, prome ku bo bai pa e siguiente, tene ki ta bai tin un ambiente na American Bar. Jesus. Eh, mi brother ka manda mi koki nan. E di komi. Ki propaganda esaki ta? No, no, no. A later bo hende nan. No, American Bar na San Nicolas. E kai di komi ku ta bai di un Uptown Vibes. Dance Hall and Reggae Edition number 2. Jesus. Dia 29. DJ Charles. E dia 29 djasabra awo, djasabra awo, ta bai tin un ambiente di reggae, Uptown Vibes, Dancehall and Reggae Edition number dos Party. Ta bai tin DJ Smash, DJ Bank Daddy, DJ White Boy, DJ Stacy. Ta bai tin tambe Happy Hour Special Price di Two dies for or di one. anochi pa 12 or ariba diferente bebida. Anto ta bai tin table service tambe. Bo por WhatsApp 749 1861. E ladiesnan ta paga 5 eldo prome ku diesunor. Despues diesunor Entrada ta bira dies florin. Esaki ta bai ta na American Bar dilanti di BSL pariba di nos amigunan di Grill 21. Pari, Calle de Cooper si como yama Pascal? Si como si. Awel, dilanti BSL tegen no poco pariba di di nos amigunan di Grill 21, bo ta pasa saboreá bo Grill 21 i bo ta tira pa American Bar ku bo stoma bon furá pa e ambiente ku ta bai tin djasabra awo for di anochi kaba te ku oranan di mardugá ku un un ambiente di reggae i tambe músika etcetera ku diferente DJ. Ke men bo ta bon bini aya na American Bar tin parking lot grandi yega para i disfrutá di e ambiente ku ta bai tin aya na American Bar. Nos ta bai kontinuá ku mas informashon pasobra tin un hòmber ki nan awor aki sin ta papia hulandes europeo di Hulanda, e ta papia e hulandes di Paramaribo. Taki taki ta papia sarantongo mi ta kòrda. Segun el a bai bijles seka nos Michael amigo Williams. Michael Williams. Ku awor Michael Williams, bo ta bisa si a top'é bo no? Na unda si no? Na Hulanda. Na Hulanda top'é. Ah, na Hulanda ta awo. A top'é na Hulanda. El a bai Portugal tambe. Ki ora bo papia kuné ta bisa bo osi mata na rua. Ocho. Tin un aña caba. Nunca Ocho te manan llega. na rua. Ocho No, ocho manan Ey, siempre ta klaar, mi ta bin. nan ta bay controla bo de Radex, nan ta saca of e sistema, ruman. Nas- Nos amiga Sharin ta bay Nan ta pula saca bo. of e censo. Pero en todo caso, Marco ta for di Plantacion di arroz, Surinam. verdad? Esaki ta for di unda bo ta aki? Na Paramaribo of na Ibabo den Mondi, ruman. Bay tranquilo. Conta mi, pasobra Marco ta bezig cu Minister Geoffrey Wever cu un delegacion di yen comerciante millonario mawaki A bai pa konkistá e Sürnam. Bo tin ku wak Hubert bon, pasobra e ta kumpra henter Sürnam. Wak e bon. I Andrew Harms tambe. Adelante, Marco. Cordial saludo aki for di Paramaribo si di Paramaribo pa y sigur tin diferente a Laura bo tin un chens si bo ta scucha mi laga mi sa. Bo ta on ruman si bo ta on. Ah, ok. No, boso ta grita den eh, IFB of den eh, intercom ku e stem a bolbe bai kaba. Dus mi ta mane, mi no sa si mi ta, si boso skucha mi of no. Mi ta mane e guy di Verizon aki na Paramaribo. Uh, pero en todo caso, eh, Patrick, si, mane bo ta comentando e misión comercial ta andando aki pa lo cual ta diferente Temanan, sectornan y ya caba anteayera, ayera, awe tambe nan ta reuniendo cu diferente comerciante di e region aki na Surnam y naturalmente nan kier haci negoshi. Ayera mi por a conversa cu nan pa asina ki haya un miho perspectiva, manera mi a menciona señor Hubert Dirks tin hopi plannan ambicioso. pa locual ta e comercio cu por haci, pero naturalmente tur esaki ta pega na e parti di locual ta logistica y ten esey tambe nos a conversa ayera riba e tema aki con por resolve e retonan aki. Pero ban un rato scucha locual ta e palabranan di Minister Geoffrey Wever pa locual tabata e business to business meetingsnan cu ta parti esencial di locual ta e mision comercial aki. Ayera, awe y mañan e comerciantenan di nos ta participa den B to B, dus Camara di Comercio haci un trabao grandi kinan hunto cu Surinam pa pa organisa esakinan, dus di antemano caba nos a of a percura pa cada comerciante tin diferente empresanan di Surinam pa papia cu nan, cu nan por intercambia di ya di wak kico ki tipo di producto nan por cumpra y con nan por yega na entendimientonan comercial entre nan. Nos a bin hunto ku e delegashon pasobra nos ta kere ku nos ke hasi mas business ku e region i nos kere wak ki Surinam ta tin pa ofresé nos. Hopi añanan pasá nos a hasi hopi business ku Surinam pero ultimo dies aña el a bira un tiki ménos i nos ke pone bida nobo den e relashon komersial ku Surinam. Kiko ta e retonan ora ku nos papia di Surinam? Mi ta imaginá ku tin algun reto. Ya, e reto ta mas. E retonan ku Aruba tin semper ta e transporte. No tin un liña direkto di barko entre Surinam ku Aruba, ku e tin ku bai òf via Miami òf otro hub. Otro kos ku tin ku bo mester bai ku un full container pasobra bo no por konsolidá un container na Surinam pasobra no tin diferente diferensia òf hopi diferente produkto ku bo por konsolidá den un container. Entonces nan ta e retonan pero. Nos no ta wak e reto, nos ta wak e posibilidatnan ku un pais tin pa nos. Sí, te ainda esaki ta bayendo hopi bon. E feedback ku nos a haya ayera tambe di nos kompanianan lokal ta positivo. VSB ta enkargá ku esaki, Vereniging Surinaams Bedrijven, konhuntamente ku KVK Aruba naturalmente, lokual ku a indiká kiko ta e interes di e negoshonan lokal. Esaki sigur ta a bai bon, esaki ta a duna un resultado positivo te ainda, negoshonan ta contento cu e citanan cu nan a haya te cu awor y manera mi a menciona e e meta ta pa explora kico ta e posibilidadnan y nos ta hayando bon feedback di esaki. Surinam pa mi ta hopi interesante den parti di seafood y pisca. Den pasado nos a haci'e caba y mi ta mira cu ainda tin oportunidad basta grandi pa haci met name Garnalen, dus kabaron, piska, inktvis, dus octopus, etcetera, etcetera. Nan tin posibilidat grandi. Tin un par di produkto ku nan ta ofresé nos, pero nan ta mas perishable, pero berdura ku fruta ku ta hasi hopi difisil pasobra e ruta pa yega Aruba ta bai dura lunas i esei ta bira kasi imposibel. Pero tin un par di posibilidat i tin posibilidat grandi ku ta den e bevroren of frozen seafood fish. VSB ta hasiendo un bon trabou. Hopi hopi dinamismo, nan a yuda hopi bon ku esaki. E ta un esfuerso sigur pa por logra haya tòg den korto tempu meetings di di ku ta sut e kompanianan lokal. Nan a yuda hopi bon ku esaki, ta hasi un bon trabou. Hunto ku e minister aki nos a bai Colombia, esaki ta Surinam. Mi ta haya un bon inisiativa pasobra kon bo wak ta bon ku bo tin un bon bisiña ku bo tin un ruman hopi leu. Anto tin ora ku kosnan ku por pasa ku transporte ta bira difisil i si bo tin un destinashon mas serka e ta mas mihó. I mi pashon ta hopi pa hasi i nos ta hasiendo kaba bastante mas business ke regio. Nos ta haciendo Costa Rica, nos ta haciendo Colombia, nos ta haciendo por ta Surinam, nos ta haciendo en Panama y en si mi ta kere ta un bon iniciativa y ban spera cu esaki lo bira un exito. E ta e ta e parti ban pone importante di e mision aki cu nos tin e agenda mas diplomatico politico cu ami ta haci cu director di Economische Zaken, cu presidente di Camara di Comercio, cu e director di di ATIA y e ora bo tin e otro banda cu ta e delegacion comercial cu ta echt e negoshinan cu ta sinta cu negoshinan na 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 Surinam y ta purba di haci loke nan ta haci bon cu ta hacimento di negoshi. Esei ta pues palabranan di Minister Geoffrey Wever kombersando ku nos riba lokual ta e esensia di e mishon komersial. Ayera mi por a mira i tambe awe e karanan kontentu di algun komersiantenan i di no solamente Surnam pero tambe di Aruba. Klaro, e unda tin e loke ta bisa e puntonan den komun tin biaha bo ta raska bo kabes i bisa hmm bo sa Surnam ku Aruba, Kòrsou tambe lokual ta e pasado kolonial sigur ta algu ku Ta puntonan en komun pa lokual ta Hulanda. Klaro ku Surinam a skohe otro kaminda pa asina aki kana di lokual ta e proseso di su independisashon for di Reino Hulandes, pero e rasgonan ta keda atras. Bo ta mira lokual tabata e puntonan den komun, no solamente den lokual ta e idioma hulandes aki, pero tambe lokual ta e algun partinan legislativo, manera ayera Minister Wever mi a remarká. Ku e president di Surnam a a hasi un señalisamiento riba lokual ta e parti di lokual ta e kódigo sivil ku Surnam ta bai kambia i ta usando komo base lokual ta e kódigo sivil di Aruba. Entonces einan bo ta mira ku diferente kaminda tin tòg wèl puntonan en komun. Klaro ku Surnam tin hopi mas desaroyo pa tuma lugar kompará ku nos isla Aruba, ku Aruba ta hopi mas desaroyá. Pa kasualidat awe. Den transcurso di dia tambe esei tabata algun di e puntonan di salida. Minister Wever di su banda a bishita minister di Transporte, Turismo como tambe Comunicacion y tambe minister di locual ta Cria y Pesca y Agricultura. Esei tabata parti di awe di locual ta e esencia y e ultimo dia di locual ta e bishita oficial aki na Surnam. E tema esencialmente Patrick Speed ta keda locual ta e conectividad. Pues manera nos tur sa, tres bia pa siman tin un vuelo di Suriname Airways y con por haci tambe no solamente los di locual ta manda un carga via avion kisas, pero tambe mira con por manda container via lama. E rutanan cu tin cu dilinea si por haci esakinan mas cortico. Ya caba tin algun mecanismonan in place, pero Kier naturalmente mehorá esaki pa e ora ei por brinda e factibilidad di haci mas comercio entre Aruba y Surnam, Surnam y Aruba. Y esai ta pues conan cu ayera vooral a a pone hopi enfasis riba dje, riba locual ta e parti di e logistica pa e cargacionnan por yega nos isla y viceversa mas mas facil. Hopi ya bo ta puntra bo mes, ya kico Aruba por exporta? Tin konan en komun, ta tin de parti di e delegashon komersial, manera bo por a mira riba e imágennan un rato pasá, lokual ta personanan ku ta hasi sigá, aruhiba, konan ku hopi biaha ta wòrdu bendí komo souvenirs, algo ku kisas nos tin ku bai duna un tiki mas atenshon na lokual ta e produkshon lokal riba nos isla ku hopi biaha bo ta pensa ku e ta algo ku no nesesariamente el a wòrdu traha na Aruba, pero kisas e djis wòrdu empaketá. Pero e hopi bia tin bia historianan ta tòg wèl ta otro i aki na Surinam sigur tin hopi apresio pa lokual ta e partinan aki ku ta produkshon lokal, nashonal di no solamente di Surinam pero tambe di Aruba. I den e tema ei e diskushonnan a sigui mas aleu di parti di gobièrnu komo tambe e gremio komersial ku tabata presente na tur e reunionnan ku e diferente mandatarionan aki na Surinam pa lokual ta e logistika Kon por solushoná e problemanan aki? Tawata tin, ban pone e komersiantenan tabatin henter dia business to business, dus ku otro komersiantenan di Surinam i nos tawata tin dus e parti di e parti di delegashon ofisial, nos tabatin mainta dos enkuentro ku dos empresa ku ta hasi parti logistika, dus ku ta ku ta transportá produktonan den e region i tambe pa Aruba. Dus nos tawata tin ku e promé kompania e parti mainta. Nan splika nos kon e prosesonan ta bai, kon nos por. por tap in den e ruta ei i kiko ta e posibilidatnan kon por ehèmpel por konsolidá konteinernan na Sürnam. Dus si bo pone si nos komersiantenan sinku komersiante kier usa un konteiner pa bin Aruba kon nos por hasi esei i kon nos por perkurá ku tur siman tin un ya un konteiner ta yega Aruba. Ta ta kere un reunion hopi fruktífero pasobra el a duna nos e insights Kon e parti logística ta ku tawata un di e preokupashon di e komersiantenan tambe na Aruba? Problema ku semper nos a papia di dje ta e lead time pa bo produkto yega Aruba. Awe un di nan a bisa nos e ta entre 20 dia, e otro ta bisa ta 20, 21 pa 28. Dus e eigenlijk e main obstaculo ta bo prome shipping. Bo prome shipping lo por dura largo pero nos tin constantemente e container, e barco ta bin Aruba. E problema ta ku. Pa economies of scale Aruba no ta asina grandi cu bo mester di hopi container, dus nan a bisa wak si bo por trece shen container bijvoorbeeld nos por traha un ruta nobo, pero door di esey e ruta hopi bia ta bay prome Jamaica y despues di Jamaica bo bay wak Jamaica como un consolidator di barco, anto eynan nan ta pone tur e containernan pa bay diferente barco diferente areanan den Caribe. Dus awo. E productonan cu ta si ta interesante, por ta perishables no ta mesun interesante, pero akinan bo tin hopi shrimp, bo tin pisca, bo tin palo cu hende bin, tin tin akinan tambe bo bisa comerciantenan cu a bin busca echt bulk, pero tin comerciantenan mas chikito tambe cu no por handle esey ainda, ora nan business crece nan por haci esey. Dus e ta interesante cu akinan aunke bo ta un tiki mas leu, Ku e oportunidat si t'ei ku ku bon planning bo por yega na produktonan di alto kalidat na bon preis pa Aruba. Invitashon tambe di di parti di e port di e waf di Surinam pa nos wak kon e parti logistica riba waf ta bai i a splika nos dus ku nan tin dos operador kon e proseso ta kana i pa nos a ser konosí ku e ceo di e mapon di e empresa ku ta manehá esaki i pa nan sa ku nos ta interesá i ku nos tin kontak ku otro. Esei mi ta kere ta importante ku ora ku awor aki despues ku nos yega Aruba nos por lèg aan e kontak i nan sa ku esaki ta algu ku ta bin tambe di gobièrnu di Aruba pa nos buska e supòrt pa nos komersiantenan riba e nivel aki. Dus awor aki riba nivel di gobièrnu tin atenshon pero tambe riba nivel di e kompanianan ku ta hasi e transporte. pero tambe riba nivel di e port. Dus bo tin tur e playersnan importante ta na altura ku ta komprende e deseo di Aruba. Esei ta pues palabra di Minister Geoffrey Wever ku ta aki na Surnam rato e mawak Parlamento di Aruba. En todo caso e locual ta e situacion aki bo ta mira e desaroyonan toch wel positivo. Y ami hopi biaha dia cu nan a anuncia e mision comercial aki pa Surnam mi tabata mane tiki skeptico pa locual ta e destinacion mi bi cu Surnam bo sa e conectividad no ta llegaba Surnam mes tin varios reto pa conectividad dentro di e continente suramericano mes y pidi bon ya skeptico toch ata mi ki aki para patras di mi e riu di Surnam y bo ta y ta bo ta mira cu E tin posibilidat aki na Surnam, Patrick, i manera bo por mira, pone mi kòrda si e mishon komersial ku ta tin aña pasá na Colombia i ku perspektiva naturalmente pa un siguiente mishon komersial den region di lokual ta Sentroamerika, ku ta algu ku ya kaba ta den delineando kon lo por hasi esaki posibel pa otro aña. Manera bo ta bisa, Marco, ta bon pa bo realisá, Surnam ta un pais sumamente riko. Y ta en cierto forma mal maneha. Pero e ta mescos Venezuela, bo ke wak si bo ke compara, e tin e tin petroleo, segun mi tin bauxit, e tin hopi recurso natural, mineral, gas, dus oro, nan tin un di e paisnan cu tin oro, nan ta exporta oro, ke men nan ta hopi bon. Ya, e maneho ta ta keda un reto, manera bo sa e tin e aspecto diferente, pero pa Aruba claro, y mi ke añadi, es mas, Piet Kubo tabata na. Colombia aña pasá den un mision comercial hunto cu minister Geoffrey Wever y kisas mi nunca mi a bis'é pero kisas ta un bon momento pa mi bis'é ta danki na minister Geoffrey Wever cu nos a keda cla cu first class experience eynan na Colombia. Nos a tin lunas, mas di un aña y mei ta purba negosha, purba yega na gobierno, purba yega na e autoridadnan aeroportuario di Bogota. Sin cu nos por a yega na momento cu minister Geoffrey Wever ta tey, mi di cu duna Cesar loke ta di Cesar. E hòmber aki a hinka nos in kontakto via e kanalnan diplomátiko ku awe, por ehèmpel, bo tin first class na Bogotá. I i p'esei mi ta bisa bo, i meskos ku bo mi tambe, ora mi tin e bishitanan, e e biahenan komersial aki, bo ta wak un sierto skeptitismo pasobra, ai, sa Aruba na Surinam, Aruba na Colombia, pero no, y tin otro comerciantenan, nos amigo Maxwell por ehempel, cu tin su negoshi kinan na Aruba, a habri na Colombia, bayendo bon, ta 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 bende producto di saca copia etcetera, e negoshinan di manera un photocopy machine cu deras un asunto ekipo pa trabou, moderno, e tin su negoshi bou, el a habri na Panama y mi mi por bisa bo tambe Marco por ehempel cu. Nos amigo Jordan Schiplen Cruz, cu ta e director di turismo na Colombia, tambe ta miembro di Holland House na Panama, na Cabihabri, y eynan tambe tin basta Rubiano ta bayendo pa busca explora oportunidad. Claro bon, Aruba su mercado ta keda chikito, limita, ke men bo mester di, si bo ke crece, bo tin cu bay afo y amplia bo bo horizonte. Y mi ta kere cu Surinam de facto nos tin un hopi laso cu Surinam, claro bon tin hopi yu Surinam ta biba akinan, dus y nos tambe nos hende na einan, ke men ban spera ke esaki por bira. Manera bo a trece awor y tambe Marco Hubert Dirks hopi aña caba ki ora mi cu Speed papia cune e ta bisa nos e paso tin bia nos a discuti cune cu e prijsnan ta caro, anto e ta bisa Marco cu e Rubiano ke come por ehempel Apelsina. Pero e rubiano ke apelsina di Miami. Citrus. Claro ta mas caro. Si e rubiano bisa mi ke come mandarin, einan bo ta haña na Colombia, na Surinam, bo ta haña Venezuela. Venezuela, bo ta haña hopi mas y no miho prijs. Pero si nos keda cu nos ke e bacobo di mas caro, e e e nos e rubiano ke come windruif, ke come coni cu de facto mas bo tin cu trece fe Merca etcetera, e ta cosa mas sèn cu si bo trece den region. Pero Ton ku un koko mester papia riba dje i mira uno kon ta regl'é pasobra e otro reto ku korektamente bosan ta señalá mester tin un forma pa yega Aruba barko awor no tin i si bo ta bai trese tur e produktonan aki ku avion e ta bai hasi e kos mas karo pero konta mi. Sí, exactamente, Patrick. Y esey tabata tambe ta conversando cu señor Dirks. Ainda e ta un tiki defraudá, sí, pasobra ainda ta wardando ki dia e decision ta bay cay pa por trece carni, por ehempel, for di Colombia. E ta un decision cu ta aparentemente pegá den cierto nivelnan di ambtenarij na Aruba. Dus imagina bo cu e ta un struikelblok, pasobra e kier tambe ofrece variedad den locual di producto. Bo kier come un steak di Merca of di Argentina cu a bay Merca bin Aruba, e ora ey esey ta bo opcion. Pero e kier na bo opcion tambe mas economico y esey ta algo cu e ta sinti cu e mester, e como wholesaler ke cumpli cu e consumidor. Pero tin diferente camindanan y loke nos ta papia prome cu bin na e bishita aki e red tape cu ta algo cu sigur ta pone tur e partinan di regulacionnan. Aki na Surinam tin papia cu foral pa locual ta tereno so core Surinam tin casi un poco mas cu mei miyon persona pero e e pais aki ta 650 biaha mas grandi cu Aruba. Bo por na un imaginacion di cu tin masha hopi tereno pa haci agricultura aki disponibel pero Kisas no tin hendenan ku tin interes òf tin e know-how i aki tin hopi know-how tambe, pero e ora ei na Aruba tambe tin hopi hende interes ku ke hasi e lokual ta e aquaponics i diferente otro kultivo ku kisas aki bo mira ayera henter dia awasero a kai aki kamindanan ta inundá ainda pero bo mira ku aki e tera ta hopi mas fértil pa lokual ta e asayanan aki. Dus Surinam ke yega na konvenionan i por sierto no mester menshoná ku Ya den luna di oktober ta señalando cu e presidente di Surinam mes lo bin bishita nos isla na Aruba. Dus no sa cual ultimo bia cu un presidente di un nacion, hefe di estado a yega di bishita nos isla, los di locual ta e rey Willem Alexander. Dus bo ta imagina e ora cu tin hopi interes di parti di Surinam pa estrecha e lasonan aki ku Aruba y mira e desaroyo aki bira un realidad Patrick y mi ta kere ku ya Minister Geoffrey Wever di su banda ta haciendo hopi empuhe y. Claro, naturalmente tambe cu locual ta e sosten di entre otro e embahada aki di e Reino Hulandes cu ta aki presente tambe y sigur ta sigui di cerca tur e desaroyonan cu Aruba ta bezig ta profilando. Algun dia pasa tabata tin ya caba un delegacion di Corsou. Corsou no ta keda atras, Corsou tambe ta mira kico nos ta bezig cune y asina aki tambe hunto kisas nos por yega na hasi e e locual ta e soñonan aki mas realidad Patrick. Dus ban mira awe nochi y oranan di madruga nos ta saliendo bek pa Aruba pa asina aki wak con por duna mas contenidonan pasobra otro siman ya tin diferente reunionnan fiha cu diferente counterpartners aki di Surnam pa asina aki por delinea y concretisa mas di locual ta e acuerdonan aki cu a wordo practicamente seya aki na Paramaribo. Patrick, por ultimo mi kier a duna un saludo na un ex colega di ATV, Walter von Pinyu, cu ta un siguidor, siguidor pero fiel na Enfoke, no ta perde ni un episodio ke men. E tabata tiki rabia cu djaluna no tabata tin Enfoke, ayera tambe e tabata preocupa cu Enfoke no a bay on. Mi, mi di cu ne ta e aguacero, ta e aguacero aki na Surinam a stroba un poco e señal. Pero en todo caso, E sigur Patrick e ta e ta manda saludos tambe pa nos tur pa Speed ku sigur tabata menshoná su nòmber awor ama bira de Kangawala e e fam pekuliar den lokual ta nos team. Sí, ta nos amigo rumannan ta dos ruman hòmber bin Aruba Marco Ralph esei bo no konosé e ta bai biba na Hulanda pero Ralph Fong Piyu i el a bin ku su despues ku el a bai el a manda su ruman Walter ku ta esun ku abo a konosé tempu di ATV pero tempu nos a kuminsá ku ATV Ralph ta tei Anto es. Awendia nos tin Marco Espinosa di Cangaguala, e tempo nos tin Walter Fong Fong Piyu. Piyu. Ke me kosnan a kambia. Marco, danki pa bo bo kobertura i yega pa kaba paso mi a kabi mi tambe tin un par di dia afó dus mi a kai sinta na mi desk awe mainta i mi a realisa ku bo ta bai bin Aruba pa kambia maleta pasobra in the meantime mi ta mira bo trobe riba avion otro siman pero Ta kere pa ora bo yega Angelique ta bai mata bo. Ta bai ku ful e fondo di biahamentu di e kompania aki. Pero en todo kaso danki Marco. E ora di otro siman Marco lo ta for di Den Haag toch? Si. Bo ta wani keto abo tambe. Bo ta wani bo ta wani bo ta skucha mi bo no ta bisa nada. Otro siman djaweps nos ta bula pa. Tempo tempo den añanan ochenta den politica nan ta bisa join map and see the world pero awor e ko a cambia awor a bira join binticuatro ora and see the world paso. Anto bo sa kiko ta bo sa kiko ta doló? Bo ta bai djaweps Hulanda, bo ta yega djabierna, anto djadomingo bo ta riba avion bek pa Aruba. Nuebe ora di bai, dies ora di bin. Bo bo atras haya blar sintá den stoel ei. Ta ripará na bo kara ku bo ta hopi preokupá. Wanneer ku ta fòrsa, ta fòrsá. Bo ta trose bo brasa pa bo bai. Pero en todo kaso. Pero shownan, den studio na e momentonan aki nos tin personanan ku ta trahando ariba un expo masha bunita mes ku yama Golden Age Expo. Y e golden... Edad di oro. Eh, correctamente. Esaki ta konan importante ku tambe hopi biaha hende ta lubida, pero ku ta importante tambe pa tuma lugar. Y um, nos ta tuma nota tambe ku pa e evento grandi aki ku lo tuma lugar na Alhambra, tin un steun grandi tambe tanto di Lee and Sons y tambe um, Fun Miles. Ambos ta steun e proyecto aki. Y awe nos tin nan sinta den studio, Patrick. Elaine Rasmijn ta hunto ku nos. Elaine, konta nos, kiko ta nifiká Golden Age Expo, kiko boso ke trese? Golden Age Expo ta un inisial ku nos a trese pa e komunidat di Aruba, vooral den adulto mayor, dor ku nos ta mira ku e grupo di adulto mayor akinan na Aruba ta birando grandi, ta konserní, pasobra di e poblashon di Aruba por tin 25% di e poblashon ku ta adulto mayor akinan na Aruba. Kier men e ora ei tin un hambresa eigenlijk pa informashon, aktividat, pasobra ora ku un persona bai baha ku penshon, E ta keda kas, no tin nada pa hasi, kier men e por isolá su mes. Anto ku e Golden Age Expo nos meta ta pa trese informashon, zowel den aktividat ku nan por hasi, pero tambe parti di médiko, informashon, si nan kier si nan a biba den un kas grandi nan kier biba den un kas chikito òf un kas adaptá. Kier men ku asina nan por haña informashon. Tambe nos ta bai tin parti di nutrishon. Ku lo wòrdu duna tayernan ku lo wòrdu duna durante e dia aki. Anto e ta un inisio ku a bin eigenlijk di Peter van den Heuvel ku hunto ku Maria Silva nan a forma i traha e expo aki pa personanan di edat di oro. Si. I den kaso ki bo Linsons ta forma parti, ki ta boso ròl? Nos di mes ta bai ta presente hunto cu ta bai ta Lian Sons Food Market hunto cu Fun Miles. Nos ta bai tin un booth na e expo aki. E atrobe pa asina kinanan por di parti di Fun Miles nan ta bai tei pa por sirbi nos adulto mayornan cu kier sign up pa Fun Miles, cu por ta tin preguntanan pa cu nan karchi, pa cu e app Fun Miles tei einanan pa duna nan tur informacion. I di parti di Lian Sons di mes nos tei pa asina kinanan nos por promove E ofertanan ku nos tin speshal pa nos adultonan mayor, manera ku tur djaranson nos tin 5% di deskuento pa tur zestig plussers. Dus úniko nan tin ku hasi ta mustra nan ID. So tin un par di zestig plussers di mes ta mustra hopi yong, ke men semper mustra bo ID. I aparte di esaki tambe nos ta promové tambe komemento saludabel ku ta hopi importante di mes pa e grupo aki. Dus akinanan tambe nos ta bai mustra nan ku hey, Si bo shop na Liansons kòrda ku nos tin 20% di deskuento tur djamars riba fruta i bèrdura. Mustra nan tambe di mes tur e produkto saludabelnan ke nos ta bai tin tambe fruta pa asina kina nan por purba tambe durante e expo. Hopi bon. I esaki ta tuma lugá dia seis di yüli. Sí, korekto. Dia seis di yüli riba un djasabra di nuebe or di mainta te ku sinku or di atardi. Hendenan ta bon bini, dus bo ta bon bini pa bini. Sa ta bai tin wega di futbòl e dia einan, dus ta hopi importante ku nos lo bai pasa e wega di futbòl, kermen bo no ta bai pèrdè bo informashon, kermen nos ta kombiná. Un ambiente di futbòl den un expo. Den un expo, klaro, pasobra e informashon ta valioso ku ta bai tin e dia einanan, kermen. Tin hende ta bai hiba palabra ku ta bai dirigí, ta bai momentonan di presentashon i e boothnan informativo, etcetera. E boothnan ta informativo, tambe tin boothnan ku lo bira interactivo, bo ta bai haya boothnan ku lo bini, nos ta bai tin dermatologist tambe ku ta bai ta presente, nos ta bai tin persona de optical, dus ku ta bin pa test vision, pero tambe nan ta bai test oido, bo ta bai tin personanan ku ta bin ku ta duna arte, ku bo por wak arte. Otro instancianan cu ta busca boluntario. Nos ta bay tin FCCA cu lo bin pa duna splicacion eigenlijk con bo ta traha un cas adapta na un persona di adulto mayor. Masha importante. Nos ta bay tin Movimento ta Bida ta duna un tayer splicando den e parti di terapia, den e parti di mantene e adulto mayor activo. Tambe nos ta bay tin Lincoln cu lo bay duna tayer over di e E leinan eigenlijk pa adulto mayornan pa nan ta conoce esaki. Nos ta bay tin Setar cu ta bay duna un tayer di pay.away con adulto mayornan por traha cu e plataforma aki na nan pa pa haci nan pagonan. Kier meen e ta un tayer specifica pa e adulto mayornan haya informacion y tambe si nan kier bay nos ta bay tin presentacion di Qigong cu lo bay duna nan presentacion di ehercicio cu nan ta haci. Nos tin grupo di baile tambe cu lo ta presente e dia ey. Kier men e ta bay ta un dia cu famia tambe por bini hunto cu bo adulto mayor pasobra mi mes ta den un edad yong mi Riba por ki dia bin ta cu cay? mi wela. Riba un djasabra. Djasabra, ah bon momento si. Seis di juli. Dia seis di juli. Kier men e ta un momento tambe cu famia pasobra ni ami como hoben por ta mi tampoco no sa informacionnan. Kier men lo ta bon pa bai pa haña informashonnan tambe kon pa yuda e adulto pasobra e ta un unidat huntu pa nos take care pa e bienestar di nos adulto mayor. E grupo di adulto mayor ta hopi grandi Aruba. Si, Hopi grandi. E ta hopi grandi. I e lo bai sigui krese den futuro. Algun 10,000. Algun 10,000. Si, pasobra bo tin 110,000 habitante, e señor ta bisa 25% ta adulto mayor. Ta hopi. Ta contento. Dus e ta gedeeld door vier, ken por lo menos 25,000 pa 30,000 persona ta ta cay den e gang aki di adulto mayor, 60 plussers. Dus. Y di enson so tey bo bisa bo cu Nos tin bon prijs pa bo, pa bo biba mas salud ku ta posibel. Di mes, di mes. Nos lo ta promoviendo manera nos a bisa nos producto saludabelnan, pero tambe mustrando e grupo aki con bo por shop, manera ta bisa shop sabí, con bo por haya miho dealsnan, kico ta e miho dianan. E grupo aki, e grupo aki ta pasando dificil tin biaha, pasobra e biaha e placa no ta yega, no? I ta un bon momento pa nan haya un guia. Asina mes. For di bosnan. Esei nos ta bai shownan kon pa probechá lo mas posibel pa asina kinanan ora ku bo bin shop serka nos bo bai ke mihó dealsnan i tambe pa nan por probechá di mes di e Fun Miles tambe ku ta desde februari na Liansons. Dus pa nan sa ku si nan tin e karchi bieu ainda di Liansons nan tin tempu pa kambia esaki ainda pa e Fun Miles card. Hopi bon. Danki pa e informashonnan aki i un biaha mas e invitashon Elaine Rasmijn pa e dia spesial aki. Boso tur ta invitá pa bini dia seis di juli na Alhambra Ballroom, ta kuminsando for di nuebe or i mainta te ku sinku or di atardi. Karchinan ta optenibel na JR, tur tur JR na Curacabay Nort i Santa Cruz, na Kibrahacha, na Citgo Boulevard, Palm Beach i Essoville i tambe por haña karchi optenibel online riba pay.awe. Kiko ta kosta? Dies florin. Dies florin entrada, e ta un expo, bo ta bon bini, bin den un ambiente di famia, di nuebe or pa sinku or, nuebe or di mainta pa sinku or. Hopi informacion, e ta Golden Age Expo, e ta algo masha importante pa bosnan como adulto mayor participa y bin cu boso yunan tambe, si tin mester, of bin cu nieto tambe, laga nan cuminsa feel tambe con importante ta pa nan sa e necesidadnan di e adulto mayor, pasobra hopi biaha bosnan ta cerca, bosnan por yuda, bosnan por guia, di biaha un adulto mayor ya no ta core auto pa cierto motibo, enton abo mester sa kico y con bo tin cu move hunto cu e ser keri di bo, e adulto mayor, na cierto momentonan di bida. Hopi danki pa tei, nos ta desea bos tur clase di exito y mañan nos tin nos ta bay rifa algun kaartje tambe den nos like and share pa e Golden Age Expo aki. Exito. Danki. Danki. Danki na boso dos. Tin un or mas 38 minuut hora exacto akinan den studio y papiando di movecion etcetera nan a organisa den fin di siman segun mi un Competencia di futbol, pero nan a yam'é Parents League. Dus e mama cu tata di e futbolistanan, nan por a participa, nan por a hunga contra otro. Ke men, si abo tin un yu ta hunga pa RCA, anto nan ta forma un team di RCA di e e mayornan ta hunga contra si bo tin yu den den SV Dakota por ehempel, anto e e mama cu tata di e futbolista di SV Dakota ta bay hunga contra e mama cu e tata di e futbolista di por ehempel RCA. Anto masha bunita. Asa a pone ko, ma wak potret. Ala, bo ta bezig ku mi si, no? Na pone potret riba Facebook, un ministro bay hunga, tres ministro bay hunga, e, e kontra otro, pasobra nan tin yu futbolista. Masha bunita. Esun ta, mi ta kòrda ministro Dangui Oduber ta bisa ku e ta reta, e ta reta ministro Rocco Chong pasobra e ta mihó kuné, el a dun'é lès di futbòl. Anto e ora Pero el a perde si, no? Dus Dangui a perde. Eh, of su team no a gana. Anto e ori pa djaluna e habri riba Facebook, anto e pone e portret aki ku ta bisa ku. Ba gana un premio, ruman. Awor nan di ku mi ta un tata ku ta hunga pa River Plate, hake. Ora bo ke hunga, su un hende madik, ta hende AVP nan Nan ta di ku no. ta hende AVP, nan hake den Ora den bo den ke deporte. hunga, hunga wega di mucha homber, bo Kai kibra bo pols ta grandi bo ta den problema ruman. Bo kier a hunga bo kier ta Jonathan Lake bo ta futbolista estelar a taba bo ku man kibrá mira ki ruman. Pols kibrá ai no ta Ai ta no grandi. hermano mihó bo kier ta hasi trabou di minister pasobra futbolista ta ki bo kier ta Ronaldo o ta Messi bo kier bo ta taba bo. Bo tata hunga hopi aña pa Estrella na Santa Cruz en kibra su pols. Awor na grandi nos amigo Dangui Odiber ta kana pols kibrá. Pero Kiko esaki ta? E tata es un dre riba Facebook awe. Es un dre? Kiko Sí. Bo tin un hende man se mandé pa mi, so e mi tin Nelo di Berre. Bo tin Nelo, dai check. Wasi abo tin Nelo di Berre. Es un dre awe riba Facebook. Dai mi wasi tin mi di blog. A mi la blog mi tempo kaba. Mi sa di compra. Bo tin e, bo negi na bo nos mira e ta, e tata es un dre yo te ki bo ne grandi so, esa. E e e E tata, e tata es un yu. E ke men, mata habo. Bo tene? Aki nan tin un misa, así ta binche, no, así ta bieu si. Ala tine ina, pero ala unda ba pone ku mi por lese. E e e Si, pero Ta ki ke tata Vicento? Si. Ora Nel. Si, Nel lo pone, oh, esa, Nel ta hende. Di zoom no ruman. Oh, esa. Ok, pone riba pantalla pa mi, papa. Ok, e ori esaki Nel si dangi. Pesei, masha aña pasá, mi no ta subi ningun, eso sí, pero, pero, ala, bo digo Javier completo, no banami mitad. Eh, bo digo Javier, eh, sungo pa manda pa mi, Javier full. Paso, e no drenta full. Esaki ta un parti pues di e e e e zundra público ku Dangui a haña awe For di opa, di su, di su opa, di su tata, el a dun'é riba Facebook completo, el a mand'é. Pa e bis'é ku un pida ku Alá manda dangi, p'esei masha aña pasá mi no ta subi ningun vèlt pa ni skòp bala mas, ni ni ku nos tim veterano di Bubali. Bo mama a bisa bo ku deporte pa hopi a bira momento pa abusá di e otro i hasi otro daño físikamente. E ba manda mi men ko papi. Pero anyway, esaki ta e e e zundra públiko ku Dangui haña. El a bai pone un portret bisa ku na el a el a El a bai buska el a buska simpatia lugar su El a tata zundra zundr'é. live. El a zundra live. Ke men awo e tata bis'é ku su mama ta he. Anto ku e no por bai pe no hunga futbòl pasobra ta abusá di ami no sa si ta pa malu nan a nan a tackle ta kere gewoon la kai. Den wega futbòl e kai por pasa ruman pero pero e yunan tambe e yunan tambe ta ku futbòl no. M M M kon e gai di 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 M M M MBPE Mbappe Mbappe tambe na dale M Mbappé Mbappé Basituti Batis Basti lo mai lo mai laga e pas e gai tambe na dale su nanishi a tete kono ku e nanishi por a hunga. Den deporte kon ki ta pasa tin bia e ta bira físiko, bo ta trompiká, bo ta kai etcetera. Awo ta kere dan e kai kibra man, kibra pols, awo e tata zundr'é bis'é bo mama a taha bo, no hunga deporte, pero awo nos tin un ministro ku pols kibrá. Ya, ruman, no rabia ku mi, bo yuda. Esta e di bèrdat. Ami tambe a kai un 31 di desèmber kibra mi pols aña pasá. Dos kaminda. E segun e ta bon bota, ora e hospital a bis'é bo bo ta kibra na wèrki. Na wèrki kibra. Das doló y koe das doló dus mi ke men awor ke el a bai hospital y nan a descubrí ku e pols ta kibrá bo puntra hende di avp nan ta bisa bo ta kibrá e ta kibrá di mas tempo kaba pero en todo caso esei ta politik y ya nan a bisa kaba ku ta un guy di River Plate di avp a tackle lag'e kai pero Ami ta kere gewoon ta deporte, paso si ta tin algo malo mi no ta kere. Ta gewoon den den cayente di futbol, skop men di bala, un kop e fout. E yerba di einde mal poni, la hak bo. E yerba, e yerba ku Edmond a poni, a was slip. Ke men, en todo caso, awo ministro pronto recuperacion i bai poko poko ke pols, paso e pols ta manera delicado awo, ke men, suave. Suave. Mientras tanto, shownan, e movienan nobo a yega. Awe nan ta lansa nan na Gloria den The Movies. Bai mira di bo awe. Invita bo famia bai sinta wak peliculanan nobo nobo cu a drenta aya na Gloria. Bin nan sinta den e VIP section. Bin mira e peliculanan nobo yen di accion cu a drenta caba Na The Movies bo tin e VIP section tambe. I di mes toma bashi bo ta yega paso den e VIP section nan ta sirbi kuminda ei den bo stoel ku bo ta lanta asina aki manera un recliner asina aki anto sinta manera bo ke komodo i wak bo pelikula. PF Chang tambe ta ei. Aki rato Patrick di ku mi ta bai treat mi na PF Chang. Anto ha? Bo bo por sigui biba asina si ruman. Dikon? E constant bo ta riba un treat, ruman. Oh, Ayer mi a yamao mi treat bo bon bin. No, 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 no. Ba prefera Pero, kies pa bebe y no, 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 come. Bay treat, bay come. Que men, eh, ala que men, ala, ala bisami. Ala bisami. Pobre ala. Mientras tanto, shownan, anto bo ta bay tambe na Olive Garden. Awo ki tin un sports bar tambe, camina Cecil tabata ta, masha dushi ambiente tambe nan. Em, y bo ta haya bo Starbucks fei trempan. Pascal ta pasa trempan na Starbucks, anto e, e, e ta, e ta di baha fe auto. So na meta si hibe ko e té p'e, té grandi, pasobra e ta bebe té na, na emmer. Anto ta hiba su té p'e, pa asina e saborea su té. Anto bo ta haya tambe un Gloria Market, lugar masha nice si bo ke kumpra regalo pa hende. Bo sa Pascal e koe no, si bo kumpra un kos bon, kos nice pa hende, e, em, e, e, un biña di calidad, un ham di calidad. Un kos nechi, bo ta bai na Gloria Market, bo ta haya di bo. Tambe bo ta haya Stay and Play, e muchanan tambe por hunga kansa nan kurpa pa despues nan bai sosegá i pega soño di biaha na kas pa nan kansa bo chip. Awel, hiba nan bai hunga na Stay and Play na Gloria. Nan tin Let Us Eat, nan tin tambe Pizza Pizza, Ice Cream, tur e lugánan aki bou di un dak. Ban topa na Gloria, fai tren pan kaba bo yega einan i wòrdu atendí. Ecosun ta e lugá ku bo pega bo panelnan solar i baha bo preis di koriente pa bo. Na sero! Na sero. Tur esei por. Kaminda abo ta duna bèk na Elmar koriente ku abo ta produsí. Bo por sende bo airco bintikuater shete. Yama Ecosun su personal awor. 699 37 70. 699. 37 70. Bo ke ba, e tin diesinco aña di garantia ariba e panelnan. Nan ta financia be completo. Den cuater, cinco, seis aña bo ta pag'é. Loke bo ta spar na coriente, bo ta bo ta paga na bo bo fee di tur luna. Y despues cu bo kai paga, bo ta spar tur e placa ey. Ke men, e ta un inversion cu ta bay costa bo shownan. Y Ecosound tine pa bo. Bo por instala full bo cas y bo negoshi tambe. Bo negoshi tambe. P'esey tuma contacto cu nan. Nan mes ta handle tur, tur, tur cos. DTI, Elmar, etc. Bo no tin ningun dolor di cabes pasobra nan ta handle e pa bo. 699 37 70. Yama nan awo, nan ta bin saca bo. Tambe mi kier acorda bo ariba e Excelente cirugia plastico y reconstructivo cu Dòkter Patrick van der Linden ta haci. Bo ta busca un cambio den bo bida cu yudansa di un experto den cirugia corectivo avansa? No busca mas, shownan. Dòkter Patrick ta akinan pa yuda bo alcansa bo metanan pa bo salud. Dòkter Patrick ta un siruhano plástiko rekonstruktivo ku hopi eksperiencia i por realisá tur tipo di siruhia. Breast lift, lipocos, e ta liposcultura tambe, Brazilian butt lift i hopi kos mas nan por hasi pa bo. Ke men e ta e ta hasi e oumento di pecho, e ta Lanta bo, ta lift bo pechonan bek, sa ku edat tur esei ta sosodé. E un teknologia mas nobo sin nesesidat di kambio. Ke men esei ta, bo por tuma kontakto nan pa un konsulta pa mas pregunta, 699 0499, 699 0499. Smart System Security tin e alarma i e kamera di seguridat pa bo kas i pa bo negoshi. Tuma kontakto ku nan awe na 588 4259. Island Finance ta yuda bo te ku 30 mil florin awendia. Bai serka nan! Bo tin un idea, bo tin un plan, bo tin un soño? Island Finance ta hasié bira posibel pa bo. Oxi Plus ta bo salbashon pa kuido di bo bista, pa bo sistema di kolesteròl, trigliserides ta bou kontrol, pa kontrolá bo diabetes, prevení problema di suku. Oxi Plus tine pa bo. Fabriká na Aruba, den tur botika bo ta hay'é. Na Hulanda tambe, bai riba oxiplus punt nl i kla bo ta. Nos ta hib'é pa bo. Nos ta zòrg pa bo haya bo Oxi Plus asta na Hulanda. Kuater kapsul pa dia bo ta bebe i bo ta biba largo, biba bon, biba salud mané ku abo kier. Sin komplikashon. Nagico tin su kampaña di pinta e outo di futuro ku e kolornan bèrdè di e paraplü di Nagico. E ta bai te ku Prome di juli, e ta pa grandi i chikito, semper nan hasié pa mucha. Awoki adulto tambe por forma parti di e kampaña di Naji ku pa pinta e outo di futuro. Bai ariba nan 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 page, pasa ka nan, buska e outo, pint'é, anto mand'é pa nan i nan ta saka e ganadó dia sinku. E dia prome ta deadline. Ta bai tin diferente hurado. Bo sa ku dia 29 ta un dia grandi, djasabra awo, pelea grandi profesional di MMA den Entertainment Center. Kos grandi ku ta bai ta. Nos tin ku bai check ku nos amigo ku ta organisando e kos aki pa nan wak si mañana por pasa aki banda. Pasobra e koki ta bai ta monster mes. E ta bai ta un sold out. Gerald Maduro, Dwayne Raven, laga nos sa kita kiko pasobra m'a mira ke e e bringadónan, m'a mira asta nos amiganan di duana sakando potret ke gainan grandi ku a kuminsá yega Aruba kaba pa e evento grandi aki. Ticket na D22 I tambe na un di e ritsnan. No kumpra ticket riba kaya, pasobra si bo kumpra riba kaya, bo ta bai keda riba kaya, bo no ta bai drenta. Ticketnan ta wòrdu bendí solamente na e lugánan ku bo menshoná. Tambe mi ker akordá bo rato riba Kooiman ku tin tur material di konstrukshon pa bo. Bai Kooiman di shete ora di mainta kaba nan ta warda bo. Primito. E raton matadó, flit paden, flit pafó. Nan tin insektisida pa spuit i kore ku tur fruminga ku ta kome bo matanan na nan kiosko na Dakota. I e restaurantnan di wine and dine ta ei pa bo ku nan kuminda dushi. Lugánan ku bo por sinta kome nèchi, gosa di e kuminda, dal un biña, bo ta haya desayuno na Salt and Pepper, bo ta haya fish and more ku piská, Hadicurari, tambe bo ta haya na Mumba. Tur e lugánan aki nos ta ei pa bo Ku tur loke bo mester pa pasa ratonan dushi, kome bon i gosa un tiki tambe. Surfside Beach Bar tambe ta ei. Ke pasa kinan na playa? Café de Plaza, tur e restaurantnan aki ta warda riba bo. Pasa bishita nan i kla bo ta. Dental Solution, Djentenan mester wòrdu atendí pasobra No tin nada mas dushi ku bo bira adulto grandi ku bo djentenan original den bo boka i bo tin ku kuida nan for chikito kaba. Dental Solution ta ei pa bo. 585 32 55 ta e number di telefon. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec, airco nobo bo ke? Awel no ta problema, nos tin bo airco nobo pa bo i nos ta deliver pa bo. 583 9944. Yama nos, nos tin e summer sale na Airtec. Kaminda bo airco Tei, p'asina bo fria bo kamber, fria bo sala, manera ku bo ke. Apex na Barcadera tin bo sement pa bo, bo pavers, bo santo, klinkers, bloki, tur tei. Buska di bo, nos mes ta deliver. Post Aruba NV ta duna bo servisio na bo negoshi, bo kompania, un servisio korporativo di bode i kurir. Kòrda riba e-post tambe. Bo ta shop online ku e-post, unda ku ta bo por shop online, unda ku ta nos ta deliver pa bo. 592 0804. E restaurant di Blossoms ta warda bo na South Beach pa nos kushiná. Bas di aña? Bai ku un grupo bai kome na Blossoms. E mes di tempiñaki ta kompleto pa bo. Dushi kuminda na Blossoms. Sinkor nan ta habri pa kuminsá sirbi e pueblo di Aruba. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente, tuma kontakto mesora ku un seis sinku. Nan ta ei pa bo. Un seis sinku ta e number di forenses ku ta dokumentá aksidente, mand'é na bo seguro pa e drechamentu bai mas rápido. E dak, e dak mester bon ariba bo kas. Sí, p'esei bo tin ku tuma kontakto ku A to Z. Pa bo inspekshoná bo dak, tin bientu fuerte dianan aki, i tambe awa por kai i bo kas ta yena ku awa, daña tur kos paden. P'esei yama e dòkternan di dak, e profèsornan di dak, A to Z. Nos por hasi un inspekshon pa bo di bo dak. 741 48 10, esei ta e number di telefòn. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa move bo container di un lugá pa otro, dunando servisio na e komunidat, sakando bo container for di waf, hib'é bèk, bah'é plat na bo depósito. Tur esei nos ta hasi pa bo ku Atco Heavy Equipment. Tambe mi kier a bisa bo ku ademas di di esei nan ta move tambe, nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, etcetera. Office Systems ta e kas di Sit on This i Sit on This ta e stul di ofisina ku bo por sinta oranan largu na bo desk sin ku den futuro bo lomba ta sufri. Bai na Frankrijkstraat, sinta den bo stul di Sit on This komodo i kumpr'é. I tur kos pa ofisina tambe nos ta bende. E personal ta amabel i ta duna bo bon servisio. I esei ta dushi di nan. CarQuest ta keda na Piedra Plat. Nan ta bende bo tur loke bo mester pa service bo auto. No solamente pa service bo auto, pero tambe nan tin tapijt pa auto, tapa di wiel, wiper, pito pa auto, taira, bateria, kosnan pa shine e taira, pa kuida dashboard. Tur esei bo ta haya na CarQuest. I si bo tin un vehíkulo bo no ta haya piesa na Aruba, nos ta manda busk'é pa bo ku CarQuest. No ta problema. Fast Ticket den branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha. Bin sinta serka nos no. Bin serka nos, kai sinta, nos ta bende bo ticket, duna bo un bon deal. Nos ta buska e mihó ticket mas barata pa bo, pa bo bai biaha unda ku bo ke, den e mihó temporada. Esei ta ke personal, kontakto personal ta importante i Fast Ticket den branch ta handle e pa bo. Eco Gas tin bo bòter di gas. Mainta mi a bai kumpra dos bòter di bòter di Eco Gas aya na Tanki Flip. Pasa drive thru, paga rustig nan, bai patras, Oswin Felipe sinta einan, ta lanta mesora, saka bo dos bòternan bashí, pone dos bòter yen pa bo. Esei ta e servisio di Eco Gas. Hopi bon mes. I kampion ku ta warda bo ke mochi di Jampou awo. Kabes ku wan stek di pargo, filet di jampou, masha dushi mes. Mi amigo Brurcho Maduro, m'a top'é ayer di ku mi, m'a kumpra dos paki, pero mi ta bai pa mas. E ta hopi dushi mes. M'a bisa Lourdes mi kasá ku mi tin ku bai kumpra mas. Ami ta un amante di pikuda, asina Brurcho Maduro bisa mi. Pero ora m'a purba e filet di jampou, Hombo e tabata tremendo. Ayera m'a invitá mi amigo, m'a bisa Brucho bin come ayera, dal un comida di, di piská asá, e di come ta poko druk. Pero mi otro amigonan si a bin. Mi amigo Gerardo de ver a bin saboreá un pida filet di piská, el a bai tres buelta Pascal. Ta su style. Tres buelta el a bai. Ainda ker a hiba mas tambe. Pero, pero nos a pasa un rato dushi yera. Anto campeon tin e piská fresco pa bo. Filet di pargo, filet di champou, tur ta warda bo aya na campeon. Keda bo e mes, paso nos no su kaba ainda, ruman. Nos tin hopi kos mas pa bo. When building is your mission, Kooyman. Make the right decision. Kooyman. We got everything you need. Kooyman. Open 7 days a week. Kooyman. Your one-stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooyman. Kooyman. Together we'll get the job done. Kooyman. There's always something to do. Aruba Victory Extreme Fighting Championship ta anuncia djeshete pelea confirma! Un anochi cu tres title fight directamente for di Paraguay, Federico Torres ta bay topa for di Aruba, The Golden Boy Clayton Raven y nos co-main event djanochi directamente for di Santo Domingo, Carlos El Matador Matos enfrentando for di Aruba, Damian Baba Yaga Bina! Y nos main event djanochi, Johan Duende Cruz enfrentando Josiro The Bull Buyey! Pa bo mesanan VIP na D22, e parti general y ringside na tur e ritz aki na Aruba. Aruba, nos ta warda bo dia 29 di juni pa e evento di e MMA di mas grandi di aña 2024. Welcome to VXFC. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service binticuatro shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na sinku noventa i dos, trinta i tres shete ocho of yama nos na sinku ocho ocho 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Abo ta kla pa un auto nobo? Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Disfruta di pagonan mensual atractivo y ricibi un bonus di 1% cashback na momento cu bo haya bo yabi. Cu aprobacion di bo prestamo di auto nobo, bo tin extra chance pa gana e premio mayor, 10% cashback di balor di bo auto of un di e dies premio di 500 florin na gift certificates na Gloria. Pre-aplica ta facil y rapido. Bishita cnbnv.com y chat cu nos. Take off and cashback car loan di CNB, bo amigo. Fizzy ta gusta come su Friskies, pero e mag di come cuanto cu e kier, paso danki na dje y Friskies mi ta cla pa gana un all inclusive weekend staycation na Divi and Tamarijn Hotel y hopi premio mas. Cumpra dos producto di Friskies balora na minimo 25 florin y deposita bo recibo cu bo nomber y number di telefon den e caha promocional na supermercado of upload e riba loveyourcataruba.com. Prepara bo pa have fun in the sun cu Friskies! Summer, summer, summer cash splash, yeah. Summer, summer, summer cash splash. Bo ke gana premio cash, ku Digicel bo mester ta den Summer Cash. Summer, summer, summer cash splash. Digicel e red di mas lihe, tur dia mi florin pa pa bo gane. Cumpra bo seman to activa, cliente fiel nos ta valora. Pago por pago, yes. Summer, summer cash splash. No perde oportunidad, activa pa bo keda cla. Summer, summer, summer cash splash. Si, mi ta usa OxiPlus pa duna mi bon energia dor cu mi mester pa mi trabou. OxiPlus a yuda mi basta. Ta asina cu den comenso m'a pensa, ok, m'a purba diferente sorto di medicamento pa yuda mi curpa pa energia of cosa dolor, mehora e bista. Anto no con mucho exito, pero awor cu mi ta purba OxiPlus, el a yuda mi basta hopi cu mi a keda sorprendí. OxiPlus su formula e ta ba yuda bo. Den mi caso, mi ta keda OxiPlus y mi ta recomenda OxiPlus cu ta bay duna bo locual bo mester den bo curpa y e ta 100% comproba. Ami por recomenda. Como bai amigonan? Ami ta Dòkter Sabí. Tokante uso di alkohòl, investigashon nashonal Steps 2023 a konkluí ku 21 por siento di Aruba su populashon ta partisipá na bebementu di alkohòl eksesivo. Hende hòmber ta bebe mas alkohòl ku un averahe di 5.5 bebida pa okashon, kompará ku hende muhé ku ta bebe 3.3 bebida pa okashon. Uso eksesivo di alkohòl por kondusí na sobrepeso, kanser, problema ku salud mental i por afektá órganonan manera kurason, higra i stoma. E ora a yega pa nos dal e paso pa nos salud i kambia nos ábitonan. Abo ta kla p'e? A bira dos or mas kuater minuto exacto ki nan den studio. Nos a menciona ku durante e ultimo dianan aki ta tumando lugar um, e sesionnan den korte pa skucha testigonan den e kaso di Flamingo. E kaso Flamingo ta e kaso kaminda ku ex-ministro Otmar Oduber ta e sospechoso principal. Anto el a pidi na november, of no sorry, na november 2023 Korte a bai di akuerdo pa skucha un lista di testigo. Un lista largo, si mi ta ekiboká binti piko hende. Entre otro parlamentario Marisol Tromp, pero bo tambe tin un kantidat di otro hende, hefenan di departamento, tur esnan enbolbí di un manera òf otro rònt di e investigashon ku a haña nòmber di Flamingo. Kòrda e pòtrèt pa mi. Anto El a esei a kuminsá na ko, pero kiko a bira ironia di bida? Algo úniko a sosodé. E Otmar Oduber a pidi pa e sa ken a keh'é. Paso tin henter un investigashon kontra di dje basá riba un tep anónimo den Enfoke. Un tep anónimo ku a drenta. na BCI, ku ta Bureau Criminele Inlichtingen si mi no ta ekiboká. Un departamento di polis sekreto den Kuerpo Polisial Aruba. Aw kiko ta e diferensia? Por tambe tin ku splika pa e komunidat komprondé kon e sistema penal, nos sistema di lei penal, strafrecht, ta funshoná. Si abo mester bai un recherche, bo bai wak di polis na Playa of oficina di recherche na Wayaca, bo bai na Shaba, na Santa Cruz, na San Nicolas, un di e kuater warda di recherche. Bo bai bisa boso kiko, mi ke entrega un keho paso speed a horta mi, por ehempel. E polis ta obligá na pone awe Patrick Ronald Paskel nasí na Aruba dieseis sèptèmber 1975 a presentá dilanti mi i e polis ku pone ful su nòmber esei aki rato e ta pone ful su nòmber anto ku Patrick a konta mi òf a deklará na mi ku Speed a hòrt'é ok anto na final e polis ta firm'é. I ami tambe tin ku firma mi denunsia. Pero na tur momento mi nòmber tin ku sali. Pasobra mañan Speed ta bai defendé su kurpa, dice no awor ami no hòrta e hòmber aki nada. Ta kisa kita awo? Gaña pa gaña. Pero Speed mester sa ku ta Patrick a entra a pone un keho kontra dje. Asina si ke men bo bai un polis. Bo tin ku duna bo nòmber. Ta pasá den e sistema nobo oki polis ta bisa bo si bo no ke duna bo nòmber yama e tipline 11141 bo ta laga e ta manda un answering machine bo ta laga bo informashon nan ta puntra bo nòmber nan no sa ken yama nan no sa kua number nada djis un informashon nan haña anto nan tin ku traha riba dje klaro esei ta pone e trabou bira un tiki mas pisá pa polis pasobra e tin ku bai traha atras di un tip anónimo pero si ta kuenta di duna keho Bo nòmber tin ku sali. E polis ta obligá di pone bo nòmber. E úniko polisnan ku tin e poder, pasobra nan ta kubrí pa lei, ku nan por kuida esun ku a entregá e keho, ta e departamento aki ku yama BCI, ku ta polisnan, e ta Inlichtingendienst di Polis. E ta traha ku, nan ta yama e departamento di inteligensia. Meskos bo tin Veiligheidsdienst Aruba, wel den polis tambe bo tin nan departamento di ku ta maneha informashon, data di inteligensia. Anto un polis di BCI ta skibi, un hende betrouwbare bron a bisa ku Otmar ta ladron, ku kiko, ku ta korupto, e ta tur kos malo ku tin. Tur kos malo. Kòrda bon mi no ta bai den e kaso no. Ami no ta polis. Mi ta bisa bo kon e proseso ta. Anto Otmar Oduber a bisa korte, pero tur loke hendenan ke bisa no ta kuadra. Nan bisa ku mi tin kuenta na Bogotá, na Colombia, tin kiko, bo bai tras di esun ku a duna base e informashon, Otmar ta e Pablo Escobar di Aruba. Paso e ta e ta maneha un kartel, e tin yen plaka, yen propiedat, tur kos e tin. Awor ora ku polis a bai investigá, E acusacion a cambia completamente pasobra tur loke nan a bisa no ta berdad. Pero full e caso a cuminsa rond di un betrouwbare bron. Anto Otmar ta bisa huez, mi ke sa ken e hende ta. Anto, claro, Ministerio Publico ta dek, e ta bisa no, nos no por bisa. Anto e di, well, mi ke pa scucha e polisnan. E rechercheursnan ke pone cu riba papel. Mi ke pa nan bin duna cuenta bou huramentacion dilanti un huez comisario. Y huez a bay di acuerdo. Un cos pa mi historico, pasobra semper corte, pero tambe Ministerio Publico, ta dek pa e polisnan aki pasobra nan ta traha den nomber di Ministerio Publico. Un ta so un polis bo traha riba su mes. E ta traha bo ordo di un fiscal. Anto e ori, pero e hues a laga e fiscal kai kinan. El a bisa no, bosnan a acusa e homber di tuko, awel bin duna cara, bin duna cuenta padilanti y bisa, pasobra ora bo no si Otmar ta fout of no, esei un hues tin cu bay determina. Y si el a faya, e tin cu sinta riba su blarnan. Pero, cu tur respet, Abo no por bin bisa mi mi ta ladron anto bo ta keda skondí. Pasobra si bo puntra ami, si bo puntra ami mi por bisa bo kiko ta mi pensamentu, mi opinion, ku e betrouwbare bron ei ta sintá awe den Kokolish. Pero esei ta mi opinion. Pasobra si tabata Jan Klabizin, nan lo a bisa masha dia kaba ta Jan Klabizin, ku ta un persona, bo sa manera, un hende ku no no ta den gobièrnu, no tin e poder ni. Pero dor ku ta un, posiblemente no, posiblemente, ta un polítiko, anto nan ta dèk e. Pero hues a hinka un veneta den e blas. E hues a bisa no, e polisnan enbolbí tin ku bin duna kuenta i rason bou huramento dilanti hues. Awor lamentablemente un di e polisnan a fayesé, ta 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 tin e ta ta malo hopi tempu el a fayesé lamentablemente. Tin un otro polis ainda enbolbí, tin un otro polis di Landsrecherche mester bai i tin un polis di RST. So ta kuater nan ta. Un a fayesé, a resta tres. E tresnan aki tin ku bai dilanti hues. Awor kiko boso ta kere? Awor komo por arte di magia. Awoki bo ta haña ku ta sali un karta di fiskal. Mi wak e fecha di e karta aki pa mi pa mi bisa bo ku manera ke ta riba pantaya bo ta bai mira e karta ora ki nos a un kopia den nos box. E karta ta di OM manda dia sinku di yüni dos siman pasa. Ta firma pa fiskal A. Vroombout. Fiskal A. Vroombout ta manda un karta i e karta ta dirigí na Aan de rechter-commissaris belast met de behandeling van strafzaken bij het gerecht in eerste aanleg alhier. Anto esun ku ta mand'é ta e ofisier van justitie. Anto e ta bisa ku komo ku hues dia nuebe di novèmber binti 23 a tuma desishon ku ta bai skucha testigunan Dilanti rechter commissaris, anto e fiscal ta manda pidi pa un solo hende, un polis perito, pasobra ta yam'é ID nummer um, 1526, 1526, 1526. Esei ta e code di e polis. O claro, nan cu nan sa, pero ami cu bo no sa cua polis. Pero esaki ta un polis di RST, un hulandes europeo, cu a bin Aruba pa traha. Anto e fiskal ta manda bisa, overwegende ku e de getuige behoort of behoorde tot de team criminele inlichtingen, TCI, di Hulanda, Team Criminele Inlichtingen van het Recherche Samenwerkingsteam, RST, en dat het van groot belang is dat diens identiteit zoveel mogelijk onbekend zal blijven, omdat anders het gegronde vermoeden bestaat dat de getuige in verband met het afleggen van deze verklaring overlast zal ondervinden of in uitoefening van diens beroep zal worden belemmerd. In het bijzonder maakt de aard van het heimelijke werkzaamheden van getuigen het noodzakelijk dat diens identiteit niet bij derden bekend worden. Anto ta pidi, e ta vòrder dat de rechtercommissaris ter gelegenheid van het verhoor van voornoemde getuige met ID-nummer 1526 zal bepalen dat het vragen naar een gegeven als bedoeld in het eerste lid van artikel 230 van het Wetboek van Strafvordering achterwege zal worden gelaten. Tevens wordt gevorderd dat de rechtercommissaris al die maatregelen zal doen treffen die redelijkerwijs noodzakelijk zijn om onthulling van de identiteit van de getuige te voorkomen of dat enig boven bovenbedoeld gegeven bij verdachte zijn advocaat, de officier van justitie of anderen dan de rechtercommissaris onthuld zal of kan worden. Ta firmá pa A. Vroombout. Sa si ta un hende hòmber, un hende muhé, un ofisier van hustisia, pero pero bo ta mira kiko ta mi doló. Anto despues bo ta bisa si bo bo mester tin rèspèt pa hustisia, bo mester tin konfiansa. Klaro nos tin konfiansa den hustisia, pero tin ora e konfiansa ei ta yega su límite. Paso e dos rechercheurnan rubiano bo no ta pidi pa wanta nan identidat. Bo no ta pidi pa cuida e guy cu ta traha pa polis, Cuerpo Policial Aruba, cu ta traha pa BCI Aruba. Bo no ta cuida e guy Rubiano cu ta traha na Landsrecherche, pasobra tur dos ta cay bao di Korps Politie Aruba, KPA. Esey bo no ta pidi pa cuida nan. Pero e Hulandes Europeo Cu a bin pa RST, e si, no, por fabor, no, no divulga su nomber, no bisa su identidad, no kico, no torno, no bolbe. No, no, ruman. Papiando idioma di caya, anto nan lo bisa bo, pero bo tin cu keda homber si. Bo a pone bo cor riba papel toch? Bon gaña. Kiko bo tin di skonde? Bo a pone riba papel, Otmar ta ladron, Otmar ta buf, Otmar ta korupto, Otmar ta delas un kos. Oké. Awel, para pa bo kos. Awor bo bai skonde tras di identiteit een vijf twee zes. No, no, ruman. Sali ku bo nòmber i fam, Patrick Ronald Paskel. Asina bo ta traha. Pasobra si bo no por bis'é, si bo no por para p'é, esei ke men ku loke bo a pone riba papel no ta bèrdat. Of ba hasi un fabor na un minister. Pasobra pa mi ta hak na hak Otmar di paden. I mayoria kaso, ultimo, ma i bisa koki mi ta bolbe ripiti e awe. Mi ta bisa mi amigonan politico, pasobra mi tin hopi amigo politico. Mi ta bisa mi amigonan politico, no lubida, e sla di mas duro bo no ta bai haña di bo opositor. E sla di mas duro bo ta haña di paden. Anto p'esei ta duro, paso esun di bo opositor bo ta ferwachté. Bo ta mir'é ta bin, bo ta sper'é i bo sa ku e sla ta bin. Pero ora bo haña un sla di paden, ora bo meun kolega nan pone pia pa trompiká bo, esei ta hasi hopi doló pasobra e tin e ta bin ku e parti emoshonal. E ta bin ku e parti emoshonal bèrbei. Pero kere mi, boso ta bai kòrda riba mi. E kaso aki di Otmar a kuminsá di paden. I kidou ku despues sali for ku e kaso Portulaca tambe kuminsá di paden. Pasobra ta asina hende ki ta funshoná. Ta asina. I awor ke e fiskal ta hasi? E e ta mira ku nan kaya ta bira hòt. So ta bega un momento ku e polisnan di ku bai bisa ken e betrouwbare bron ei ta. Si ta un hende hòmber, si ta un hende muhé, si ta minister ta òf ta koordinador òf ta parlamentario, nan tin ku bai bisa. Pasobra un hende a kuminsá un kos ei ku nan no a spera nunka ku hues ta bai bisa bin dilanti. Bin dilanti bin duna kuenta. Anto awor ku e dia nei ta yegando. Magina bo ku awor nos skucha un testigonan. Hues a ordená nuebe di novèmber, bo wak ki dia ta awe? Bintishete di yüni, desèmber, yanüari, febrüari, mart, aprel, mei, yüni. Shete luna pa un rèchterkomisaris bai skucha hendenan. Shete luna! Bo ta kere ta normal? Na Hulanda den dos siman nan lo a skucha tur testigo kaba. Pero despues nos a bisa nos no ke kai ba Hulanda. Nos mes por. Nos no por nada. Nos no por nada, nos ta kere nos por. Pero ta un bergwensa ku un kaso dura kuater aña largo. Awo, mi no ta ei pa defendé e hòmber, mi tin motibu pa mi no defendé tampoko, pero esaki ta un ko'i chambòn e ta. I si nos tur para awe bati man, dushi peta, Otmar tòg, laga nan ser'é. Mañan ora nan si'e kubo, anto e rinda leuk man. Pasobra awoki, por ehèmpel, nan tin yen investigashon andando paden den e gobièrnu aki di mep. Awor bo ta skucha gritonan, No, pero OM no ta aktua bon. Kon OM por hasi koki? Kon OM por drenta den bestuurskantoor? No, trata nos malo. Ah, awor ta leuk ma. Oh, ora nan a drenta kas di Benny Sivinger. Kiko bosnan a hasi? Bos a hari tok, bos a bati man dushi p'e. Bos un puntra kiko Claudio su kasá ta sinti. Bos un puntra kiko su yunan ta sinti. Boso no a puntra ku en por sali riba kaya pasobra hende ta keda wak manera ta ladron e ta hòrt e hòrt un florin. Pero bosnan a fèrf e preto djis pa vengansa polítiko. Anto e tempu OM a traha bon. Tempu di Paul Croes tremendo. Bon OM, hopi bon. Pero awor ku ta bosnan, awor bos ta bisa OM no ta bon mas. Pero e echo no ta si ta bon òf no. E problema ku nos tin ta ku nos mester traha fer. Husto. Esei ta mi doló. E por ta geel, berde, kòrá, bruin, kualkier asignatura, kualkier partido. Pero bo mester hasié husto sí. Pasobra si nos laga e koki pasa manera ke ta bayendo, mañan ken ku ta ta bai buska un polis di BCI, di Inlichtingendienst, anto bo ta bis'é, tende, m'a tende, abo ta bis'é meskos enfoke, kaya ta papia ku Alá hòrta. Bo ta keda normal? Mañan polis ta bai kas di Alá detené dilanti su yu, dilanti su nietonan. Bo ta kere ta bunita? Anto ora Alá bisa, oke, pero ken, ken m'a hòrta? No, nos no por bisa bo, paso un betrouwbare bron, un fuente sekreto a bisa. Ta ki manera di traha? Nos ta drentando un diktadura e ora. Nos ta mirando manera nos paisnan bisiña. Ku politica ta mete den husticia, drenta pidi ken ku nan ke. Mira un karta ei ku fiskal ta manda, no pero please hues por fabor no no pone nomber di e polisnan hulandes. Ah e rubiano si, si ta un Andrade, un Paskel, un Cruz, no esei bo ta pone. Dal bai, lastr'é. Pero e esun hulandes no, nos mester nos mester dèk'e. Wèl e hulandesnan tambe siña. Ora boso bin Aruba bin kore stage, bin vakansi, Akinan boso traha manera hende homber. Bisti boso faha. P'esei e polisnan awor ki ta na kandela. Pasobra e kaso a bòlter awor. Pasobra normal polisnan tin man riba nan kabes den sentido ku hustisia ta ta dèk pa nan. Pasobra nan ta traha e nam van di e hustisia di hustisia i tin un fiskal riba nan. Ora di un investigashon polis ta traha bou di ministerio públiko. Pero e fiskal a laga nan kai tur tempu. Anto awo e fiskal ta sali djis pa su kolega hulandes. Ta ki ta ki ta ki style di shower ku di trata? Pasobra boso ta sinti ku hues ta bai pone boso bisa nòmber di e betrouwbare bron. Ami sa e nòmber, mi ta kere ku mi sa. I mayoria hende sa, si bo sigui politik kiko a pasa despues? Hopi hende ta imaginá ta ken ta e betrouwbare bron ei. Ken ta tin un belang pa kibra Otmar Oduber su pianan? Pasobra ta bai muchu lihé. Un dia e nomber tin ku sali. I mi ta kere, mi ta mirando ku hues ta, e no ta bisando hustisia bo tin ku duna e nomber, pero hues a kuminsá traha poko muraya i Ministerio Públiko kuminsá bòks. I nan a kuminsá ripará ku nan no ta ei pa semper i ku nan poder no ta ilimitá, e no ta unlimited. Pasobra bo poder ta kaba, òf bo outoridat ta kaba, bo derecho ta kaba unda esun dimi ta kuminsá. Pasobra bo no por tin poder riba mi, ruman. Nos ta meun hende. Pasobra si nos permiti, atrobe, si nos ta permiti e koki, den e dia ku nos papia hopi mas, pasobra mai un doshé kompleto. Maña e-mailnan ku ta bai di gobièrnu na na OM. Ma ta kiko esaki? Dia Benny Sivinger a bisa ku den ki den den enfoke. Kon Ròkòchòn ku Andy Cruz. Magina bo dos hende ku mi no di bai den detaye. Mi no di bai den detaye ken nan ta. Pero e dos individuo ni, dos minister ku menos voto den den e gabinete aki, ta bai Ministerio Públiko pidi pa investigá Benny Sivinger. Awo, mesko mi ke men, mi ta imaginá mi si mi ta recherche, anto tin un pareha den diborsio, anto e muher ta bin akusá e hende hòmber, anto den diborsio, ami komo recherche mester por sinti ku ey wanta un rato aki, laga mi chèk koki bon pasobra ta hende ku tin problema ku otro, e e hende muher tin un belang pa mata e hòmber òf e hòmber ke mata e muher, nan ta den diborsio. Ke men bo tin ku skuch'é ku nan ta bisa ku un banda di horea i bai verifiká si loke esun ta bisa ta bèrdat, pasobra ta hende den diborsio tòg? Anto di komo un fiskal. Si mep ta bisa bo ku avp ta ladron, abo tin ku bo ta sinti ku bo ta wòrdu usá pa un vengansa òf un set polítiko, anto bo ta bai e kaminda kompleto, gasta un mionada pa un òndersuk i despues bo ta haña un sentensia ku bo ta vrag bo mes af si bo a logra bo meta. Sa in e kaso ta den hoger beroep awor aki nan. Segun mi ta un par di siman e ta bin. Pero mi konosé Benny Sivinger bon. I na kuminsamentu mi ta kòrda ora e kaso a kuminsá, un dia el a invitá Speed komi na su kas. Anto den su sala el a bisa mi, Pedro, bo no ta kere mi? Mi di, Bro, anta mi ta hustisia ta investigá bo, ruman. E di ku mi, Bo konosé mi. Bo ta kere ami a tuma plaka. Bo ta kere mi ta korupto. Anto E hòmber keda ku su kos te awe, nos a para p'e, i ora nan su sentensia, e no haña sentensia pa loke nan a bisa ku el a hasi, el a haña sentensia pasobra el a kumpra un pasashi pa su kasá for su fundashon. Hues a bisa e fundashon no ta no ta no ta traha pa paga pasashi pa bo pa bo señora biaha ku bo. Bon, bon. Pero tur loke nan a bisa ku el a duna tereno, el a haña sèn di ken, el a duna 90.000 virkan 90.000 virkante meter, nada. Pasobra tin biaha den bida bo tin ku para pa bo hendenan. Anos a para pa Richard Kramers. E hende a zundra mi. Polis mes a zundra mi. Pakiko bo ta para pa e hòmber? Mi di pasobra mi konos'é. Nos a lanta huntu. Ami ta biba Julianastraat, e ta biba na, segun mi nan ta Beatriz, a ta verlengde di Julianastraat tambe, pero e ta biba unda ku awor ki tin e kas di e kondominio di De Verinan, esei ta ta kas di komisaris di polis. Kramer su tata ta komisario. El a e ta biba na e kas ei. Nèt despues di nos ta yama Juliana Park, awor e yama Boy Ecury Park. Anto el a lanta ku un tata polis, mama streng, el a lanta un gai korekto. Bo por bisa kiko di dje, ke tin kara rabiá henter ora, e ta smile shen por siento. Pero bo bin bisa mi ku e ta ku el a bai Centrale Bank ku arma den man pidi nan pa e wak e president di banko awo, manera ta pelicula di Rambo tin. Bo mi mester mi mi e ta den mi ser. Mi dice no esei no ta Krams. Ora ku el a bai ora nan a kit'é daña su nomber a nos a keda para p'e. Ate a bai korte dos bia el a gan'é. Awo di tres bia awo Rocco mester bai tum'é bek. Bo sa dikon? Pasobra tin bia den bida bo tin ku para pa loke ta korekto. I tin biaha esei ta signifiká para boso. A nos no ta wòri. Manera boso ripará nos ta para nos hopi biaha. Pero e kos ku OM ta bezig kuné ki ta peligroso. Ku bosnan ke wanta polítikonan skèrpi, 100% konta ku nos. Boso ke zòrg pa gobernashon ta na drechi i ku nan no ta hòrta, konta ku nos. 100%. Nos tambe. Pero met eer en geweten i husto. Bo no por laga un hòmber kuater aña keda pará einan komo sospechoso. Kuater aña hòmber ta sufri, nan sera su kuenta di banko, el a pèrdè su familia. Kiko boso ke hasi kuné? Boso ke mat'é. Awor ta shete luna pa skucha su testigonan. Awor e testigonan ta papiando yen kos interesante, p'esei nos a bai apart riba dje. Pero lokual ku a m'a keda manera sorprendí ku e fiskal ta manda bisa e hues protehá e recherche hulandes. Pero esun arubiano bo por skucha. Esun rubiano ta wòri ku nan saka nan potret sali bo bintikuater ora nan nòmber sali ku mañan tur hende ah abo ta polis sekreto ah ma kere ku nò mi ta sa bo ta polis me esei si bo ta main pero e e arresteer ku djis ta bai bek Hulanda tòg en ta bin Aruba pa biba e bo ke dèk pero e loke mi ke purba suprayá ta pa mustra ku nos tin shen por shento konfiansa den nos sistema hudisial pero bo ta ripará ku e sistema hudisial ki tin un linial speshal. E lineal, e lineal ki ta alles behalve stret. I depende pa ken. Depende pa ken. Un kop ta kere. Na final di tur e onderzoeknan aki ta bai sali par di kos hopi interesante. Meskos den e zaak di Jaime Cruz. Mi no tabata na Aruba, mi papia di dje. Jaime Cruz e zaak di, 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 di dip, di tereno. Parse ku den e kaso ei, e abogado di Jaime Cruz a entregá na hues un karta, un kopia di un email òf un deklarashon òf ta e mener di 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 TRH a bisa dilanti di hues ku nan ta haña òrdu di minister kua ámtenar pa investigá. Leuk! E koki ta bai kontinuá. Nos ta sigui papia di dje. Pero kere mi, e último kasonan penal kaminda polítikonan ta enbolbí, bos ta bai keda kòrda riba mi. Tur a sali fo'i un hende. Tin un hende su man ki tras. I tur hende lo keda sorprendí. Pero mi ta ripará ku awoki no tin muchu chèns mas pasobra Ministerio Públiko, hues ta bisa ta marando nan man Pa nan komprondé ku bo ta kuenta di skibi kiko ta riba papel. Ora bo pone kos riba papel, bo tin ku para p'e. Pasobra e hende ei ku bo a skibi su nòmber, mester tin derecho pa defendé su mes. Pasobra si no, nos a bira un politie-staat, nos a bira un estado totalitario, ken ku ta akusá otro, tira otro den sèl, kla. Bo tin derecho pa defendé bo meta hende bo ta. Bo mester por defendé bo kurpa. Ke men nos ta bin sigui riba e kaso aki, ya kaba e promé emailnan a kuminsá sali i nos ta hañando kopia. Di e kolokual ku ta tumando lugá den e kaso aki di Flamingo, pero tin esun Portulaca ku ta andando tambe, ku tambe nos ta mirando di serka kon e koki ta bai i di unda e ta bin i unda nan ke yega. Pasobra esei tambe ta interesante pa sa, te unda nos ke yega. Pero atrobe ke investigá politikonan, ke mantené gobernashon skèrpi. Tur hende di akuerdo. Pasobra nos niun keba na hòrta nos sèn den kokolishi. Pero mester hasi met eer en geweten si. Nos mester hasi eerlijk. Meskos ku bo ta deseá pa ora avp ta na mando mep buska manera pa sera nan, bo ta bo ta busk'é pa e otro banda tampoko. Pero e kos ku dia ta ta avp, mep a hari duru. Awor ta mep, awor nan ta bisa no, nan ta leuk. No, nan ta leuk, nan ta leuk e tempu ei tampoko. Entra ta leuke tempo ya. Ora boso tende kasi Paul Cruz hasi tur loke boso hasi. Boso kere ku su mama ta kontento, su rumannan ta kontento, su señora, su yunan no por no por make mei, mester a mira den su tata den koran, bo ta kere ta bunita? Ah, ta awor ku ta boso, no, OM ta, no, asina aki ta bon. Ta p'esei, be careful what you wish for, paso mundu ta dal buelta i nos tur un dia lo ta para na mesun kaminda. A bira dos or mas trinta minuto yinta. Nos sigue na parti final di nos informenan pa e dia di awe. Nos ta desea bo un felis atardi. Mantene bo sintonia ku ku nos. Keda pendiente si tin kualkier informashon klabá riba bintikuater ora manera bolo preto na bruid. Pasobra nos lo ta e promé pa informá bo. E invitashon kordial ta bo pa sintonisá nos mañan mèrdia n'e mesun ora i n'e mesun emisora. Te mañan.